Kòrsou, Kòrsou, Paso te nan tin ko. Kòrsou, Kòrsou, Paso te nan tin ko. Bai bou e friu a kansa mi, Fo'i na ato nan ta warda mi. Lora bario a domati, Mama kushina ya pa mi. Lora bandi banda bou, Di mundu shi yu Kòrsou. Tei boka na pia bou, Disfruta dje awa blou. Lora wado ta sei na la kita, Parol ku kasal pa mi bista. Turista riba mi isla, Lora wa mi tio na bo no bai piska. Mi ke biaha bai pafó, Sali baila mami so. Mi por laga Kòrsou afó, Paso te nan tin ko. Kòrsou, Kòrsou, Paso te nan tin ko. Kòrsou, Kòrsou, Paso te nan tin ko. Mi ke biaha bai pafó, Sali baila mami so. Mi por laga Kòrsou afó, Paso te nan tin ko. Kòrsou, Kòrsou, Paso te nan tin ko. Kòrsou, Kòrsou, Paso te nan tin ko. Kòrsou, Kòrsou, Paso te nan tin ko. Tin ora mi ta sinta pensa Mi pa ke ta mi buchi laga kai Tin ora mi bo laga soña Paso mi ta stima bo ke tu bai Kòrsou Isla di bientu i infra Kòrsou Kòrsou Isla chikí ma semper den mi onda ku mi ta Tin tantu koló Kòrsou bo holó Mi por laga bo afó Paso te nan tin Kòrsou Isla di bientu i infra Kòrsou Rondoná di awa blou Mi ke biaha bai pafó. Sali baila mami so. Mi por laga Kòrsou afó. Paso te nan tin ko. Kòrsou, Kòrsou, paso te nan tin ko. Kòrsou, Kòrsou, paso te nan tin ko. Mi ke biaha bai pafó. Sali baila mami so. Mi por laga Kòrsou afó. Paso te nan tin ko. Kòrsou, Kòrsou, Paso te nan tin ko. Mi ke biaha bai pafó. Sali baila mami so. Mi por laga Kòrsou afó. Paso te nan tin ko. Kòrsou, Kòrsou, Paso te nan tin ko. Kòrsou, Kòrsou, Paso te nan tin ko. Mi ke biaha bai pafó. Sali baila mami so. Mi por laga Kòrsou afó. Paso te nan tin ko. Kòrsou, Kòrsou, Paso te nan tin ko. Kòrsou, Kòrsou, Paso te nan tin ko. Kòrsou, Kòrsou, Paso te nan tin ko. Te nan tin ko. Te nan tin ko. Siguidónan di Extra un felis atardi, bon tardi, bon bini. Nos ta bibi directo for di post 6 pa di e forma nos bay trece pa bo e partido di awe merdia cu ta e ekipo di Mexico. Ku awe ta ekipo di kas kontra di ekipo di Kòrsou Liga Pariba. Swing den mashí tiro pa segunda. Safe na segunda riba intento di robo. Liga Pariba pues ta ekipo di kas awe i Mexico ta ekipo di bishita. Ami ta Luis Curiel i huntu ku mi den transmishon di awe tardi nos tin Jeffrey Martina. Jeff, felis atardi. Felis atardi Luis, felis atardi esnan ku ta sigui nos. Partido importante. Especialmente pa Mexico cu tin un toke tremendo ey. Fer, tremendo toke. Correcto. E hogador a para den foul pero cue den fer. Ke men el Sí. keda fer y e chief umpire ta riba dje mesora tambe. Sí, e liña ta poco alto marca. Esey a trece cune ke bala no, e bala tabata bay den direccion di foul pero e bala no a sali. Ok, ora e infield pa Raynor Martes, mientras tanto Franjen Haset ta na tercera. Sí, Franjen Haset a conecta hit pa center pa abri partido y Lodimar Catalina, e left fielder, e di tres den alineacion di Corsou, ta esun cu ta bin tuma turno, e ta cruza pa toca, e no ta toca, intento di tiro, ata na cu e coredor entre tercera y home, tiro ta bini, oh, morto cacho! El abri di mas. Kere ke tiro ta bai segunda, pero na kue di un kore kore y tremendo ehekushon dje team di Mexico. Sí, e catcher Jaime a demostra ki ta bon. Fue dje tiro pa segunda, e koredó a roba e pitcher. M'a ripara ki tin bon moveshon komo catcher y Frangiana Seth a abri un poko di mas. El a haña in between, anto e catcher tira duro pa tercera. Tercera base Bustos a tira bon back home pa saca Frangiana Seth out pa un out hopi importante den salida aki pa ekipo Mexicano. Sí. Na bate nos bai awor Tiziano. No, sorry, Lodimar ta bateando ainda ke tu bai. Sí, Lodimar Catalina. Catalina, left fielder. Enfrentando e pitcher derecho di ekipo di Mexico ku ta Samuel Martinez. Tiro ta bai robes, left fielder tene nan ta kue wante. Bonsoir Luis. A mi sa ke pasa tercera base. Un tiro perfecto. Tercera base saca abao gewoon. Sa catch trobi duro. Sí. E bala pasa, e bala einan. Einan Sí. net dilanti e base caminda e tercera base tin cu tag cu ta Bustos. Bustos ta laga e bala bay. Bay left field. Sí. Hopi den awor e cuadro di Mexico. Sí, botando preshon ekipo di Kòrsou ke base na roba. Swing grandi! Den bashí. Sí, aki nan Lodimar a swing asina grandi ku bate bai lag'é. Su man sali for e bate di un manera straño. E pitcher ta kla, su lansamentu a bini ome ta resultá abou. Sí, interesante. Hopi akshon den komienso di e partido aki. E pitcher presentando. Batazo den direccion di center ta pica di hit. Un carrera nota pa equipo di Corsou. Y Catalina ta na primera. Sí, Lodimar Catalina, bon hit pa center. El a bai swing in ke bal den wega so i haña un karera empuha akinan den pianan di Reynor Martes. E robamentu si e ekipo di Pariba tin ku paga un tiki tinu. Catcher ta release lié i e tin bon brasa. Sa. Koredor na primera awor. Tin un out i Tize, Tiziano Maximiliana, shortstop, ta den kahon di bateo. Kabes di prome entrada. Bola bou. Tiziano Maximiliano ta cuarto bate. Tiziano bai di tres tres, tres uno den prome wega, di tres tres den di dos wega. También di e tin cuater hit den seis turno. Tiro ta bai primera, nada ey. Di cabes bek Catalina. Un averahe di shete cincuenta. Pitcher comunicando cu su catcher. Nan ta blow aki corredor. E lanzamento bin alto. E tiro pa segunda. Morto cachó na segunda. E catcher, e catcher, e catcher. Jose Jaime. On point. Sí, manera mi anticipa, e catcher su movecion a mester bama of wak e robamento di base bon. Y pariba a opta pa sigui un e wega speed y facilmente. E koredó a roba e picher, pero e catcher su brasa impreshonante a saka e koredó tòg, ku ta Catalina. E lansamento bini un bataso pa primera, e primera base ta kohe filia i saka e di tres out. Sin asistencia nos tin e prome out aki den kabes di inning numero uno. Tres out. Nos ta ban pa un break un djis nos ta bek ku mas di e partido. Extra, Sinti su presencia tur caminda. Huntu nos ta tene Kòrsou limpi. Si bo sa, nos tur sa, e isla ta di nos e ta. Si nos tur resikla, nos yunan tur lo disfrutá. Tene nos isla limpi bunita, pa nos tur por disfrutá. No tira shusha bou, ban kuida nos kas, ta nos Kòrsou. Tene nos pais limpi, ban kuida Kòrsou. Ban kuida, limpia nos pais limpi. No shusha Kòrsou, ban kuida. Kòrsou shushi shushi ta bira nada, tenele limpi di nos e ta. Digital banking online RBC. RBC banking online pay your bills anytime. RBC digital banking is so easy. Granny and Grandad can do it. Sign up for online banking or download the RBC Caribbean app. With RBC, it's safe and easy. Send your money hassle free. RBC. Visit rbc.com slash Caribbean slash bank at home. Nos ta bek aki na post 6 ku kontinuashon di e partido. E tim di Mexico ta bin bati den bòm di e promé entrada. Sebastian Rivera, e shortstop, Samuel Martinez, e pitcher i Joaquin Hernandez, e left fielder. Nan ta e tres promé batedornan pa e ekipo di Mexico. Nos ta mirando tambe ku tin un kambio di posishon ta tumando lugar aki. Nan ta kambiando mandando Catalina direkshon di right i nan ta mandando e ora e right fielder Roan Agostin ta bai direkshon di left. E ora esei ta e kambio den e parti di fildeo di e ekipo di Kòrsou. Bòm di promé entrada. E narashon di Jeffrey Martina na momento ku Sebastian Rivera, shortstop, e number sero kuater ta drenta kahon di bateo pa di e forma e bai tuma turno. Mientras ku nos ta wardando e chief umpire Peter kaba di kombersa ku su umpire ku ta kubiendo tersera ei i e ta bayendo den direkshon di su scorer pa check back algu e ori. Korekto, defensivamente E ekipo di Kòrsou tin na primera Teverson Papa awe na primera. Den short tin Maximiliana na segunda. Nos tin Martes, Reynor Martes na tersera, Aiden Calmes. Hopi time pidi den comienzo aki. Den left tabatin Catalina cu awor bay right. Den center Frangien na set y awor den left Rohan Agustin. Esei ta e line-up di e ekipo di Kòrsou pariba. E pitcher ta Zidane Ataf, formando bateria ku su catcher Simon Rodriguez. Nos ta mira riba pantayanan di Extra Digital konferensia entre umpirenan. Nos ta mira e umpire prinsipal ta Kenneth Pieter Martina ta akompañ'é. Nos tin tambe meneer di Aruba, mi ta check su nomber atrobe. E tabata te ayer atardi. Y na primera nos tin ta bin bek riba e nomber tambe. Sí. Esei ta e cuerpo di umpire Drin Ortega. Ortega Sí, ta Aldrin. esun di Curaçao, Ortega, Martina y Peter. E animacion den background Sí. di Un- ambiente mexicano completo. Sí, pero un canción scogi Sali Puña más o menos. Canta no llora. Sí. E públiko e team di México a bas, biaha ku basta famia. Sí, hopi. Ora ku nos wak aki hopi, e nan ta sintá ora nos wak, korekto, nos ta tene den pantaya ora ei, bo por a mira Sí. e kon grandi laga nos bisa e delegashon dje famia di hendenan di México ta. Ainda tin un par mas sintá ariba te hasta banda di kaminda nos ta sintá aki. Pues, nan a bini ta nan ta animá nan hugadónan, diferente atributo pa klap pa así forma e ambiente. Pero mientras tanto, Sebastián Rivera ta den ka di bateo pa di forma e bin enfrentá Zidane Ataf, pitcher di Kòrsou. Zidane Ataf ta presentá bola. Ataf ta e pitcher ku la blankia ekipo di fuerte ekipo di pabou di Kòrsou. Tremendo pitcher. Presentando Ataf. E lanzamentu den tera e bal ta baila ke catcher pero no tin koredó na base. Animando sin fin e fanatikonan di Mexico. Esnan ku ta yamando nos por manda un app tambe, mas mihó. Sigur sigur bo komentario ta bon bini i bo komentario lo bai den aire tambe naturalmente. Depende tambe naturalmente. Pasobra ku ayera tambe Durante di e oranan difícil ayer anochi, na diferente plan di television, emisoranan tabata tende poko app ku a keur nan, nan screen nan benta nan afó. Sí. Rivera no sin averahenan tambe i kon e bateadornan di ambos ekipo a bai den e dos prome partidonan. Chief umpire ta Kenneth Pieter. E tin asistencia di Eldrin Ortega na primera, Vanchi Martina ta na segunda y Van der Biezen of der Briezen di Aruba. Ta na tercera. Si, base por bola pa Rivera. Rivera ta bay primera cu base por bola y Samuel Martinez, e pitcher, ta esun cu ta bin tuma turno na continuacion. E number 20. M'a tuma nota ku e team di Mexico ta bin for di e siudat di Nuevo Laredo, aya na Mexico. Lansamento skina djaden, strike. Mexico tin un gana, un perdi. Nan a tur dos wega riba djamars. Presentando Ataf di banda. Bon rekta. Recto ta move tambe. Strike di dos. Strike cantá e tabata. El a trata na wante bate, pero bate pasa. Bate pasa, segun mi tabata strike tambe hunto cu esey. E pitcher ta Ataf. Na primera ta core Rivera. Solido pa left. E left ta laki pica di hit. Left ta tin un chance naturalmente. Hit solido di Samuel Martinez, e pitcher. Agustin ta coge bala y tira e back den cuadro. P'e ora ey. Joaquin Hernandez, e left fielder, ta esun cu ta bin tuma turno awor. E di tres bateador cu coredor na segunda y primera sin out. Aki den bom di inning number uno. Nada pa nada e partido. Si, Joaquin Hernandez tin un idensia de turno. Den su prome wega el a bai di tres sero y den di dos wega el a bai di cuatro un. Of cuatro un di do, prome wega, tres nada di dos wega. Nos ta directamente for di stadion Poseis cu Campeonato Latinoamericano di categoria Intermediate. Intermediate ta entre diesun y diestres aña. Hungadornan di Little y hungadornan di Junior por participa. Esnan di Corsou mayoria ta hungadornan di Junior League. Animando sin fin e ekipo di Mexico. Sí, nan mester bin determiná awe tambe pa nan gana e partido aki pa pa klasifiká den un bon posishon. Ke men awor aki tur e weganan djawe ta weganan stratégiko. Korekto. Pa bo wak komo ta kuminsá klasifiká paso it's not easy. Pa abusa bo pichernan. Juist. Lanzamento ta bola. Prome pendiente di e tormenta tropical tabatin chance hasta cu si cos lo a bay malu. Gracias a Dios esey no a pasa. Lo tabatin chance cu e ekipo clasifica prome ta cla. Sí. E ta bay Mundial na Merca. E bateador aki a cruza cu dos strike. 3 y 2 plus 2 y 2. Y ta ricibi base por bola. Situacion fervelo pa Pabao y manager ta sali Beaumont. Jerryson Beaumont ta sali bay conversa cu e pitcher. E prome tres batedornan a avansa a embasa. Animando aki na e ekipo mexicano ku nan di dos wega lo ta kontra di Kòrsou Pabou. Un bista riba e fanatikada i despues naturalmente bista riba vèlt ainda Jerryson Beaumont ta riba tereno. Bahando tereno nos por mira E pitcher Ataf y Deverson Papa. Na momentonan cu nos a mira Ataf, e pitcher, bista riba e fanaticada mexicano atrobe. E cuarto bate, Guillermo Hernandez a bin. Guillermo Hernandez di 3-1 den prome partido, di 4-1 den di dos partido. Un batazo di fly altísimo den kuadro. Truena perdé. E bata kai. Truena yega safe. Awo, ban wak ki te pasa ku ta deketá infield fly. E bala Truena perdé. Si umpire na su apreciacion ta haña cu niun hende ta do, bo sa, berdad, ningun hende tabatin dominio di e bala. Sí. Ni e umpirenan tampoco seguramente ta tin bista No, di unda e e bala bala bai. sali, e tercera base a core bai den territorio foul. Bai den territorio foul a perde. E shortstop tampoco ta tine. Despues shortstop a bai. E mester un fly den infield cu boy circunstancia normal pa cue. Asina aki si mi mira. Vamos wak ki ta pasa aki. Vamos wak ki a bai decreta. Sí. Nada. E ta out. No sa. E batidor ta out. Fervelo, un hugada poco fervelo aki no. Sí. Fly den cuadro. Tercera bai den territorio foul. Casi banda di acordo busca bala. Short tine, segunda yuen tine, pitcher na mire. E bala cai laga e shortstop cu Tiziano Maximiliano cu tampoco no tabatin dominio dje bala. Interesantisimo. Y esnan cu ta sigui nos transmision, bosan comentario ta welcome. Fervelo, especialmente umpire nan mane Gerald Matela ki grandinan. Wega ta empata na un. E quinto bate ta bini cu ta Jose Jose Jaime. Nombernan aki ta bastante largo. Jose Carlos Jaime. Ora ta pone Jose Carlos. Jose Carlos Jaime Montes. Ta un dje bon bateadornan. Prome partido di uno uno, di dos wega di cuatro dos. Presentando e pitcher, e lansamento. Batazo pa tercera, bata bala tercera base. Un carrera ta nota, carrera number 2, carrera number 3 tambe ta bini un. Te den left. E bala bay resulta. Y ta un bala cu Calmes mester tene su dilanti. El a bay backhand. E ta tin chance di bay dilanti dje bala, bo ta laga y saca dos out. Pero bo saca un sigur. Un roletazo. Riba backhand di tercera, probablemente hit si, cu a redunda den un doblete pa Jose Jaime. Jaime, juist. Y Ketu bay atacando Mexico. Correcto. Corredor na tercera y segunda awor y Leonel Bustos, e number e tercera base. Tesun cu ta bin tuma turno na continuacion. Bustos tin number 5 tambe riba su camiseta. Tres pa un awor ariba Mexico y pa ariba no a saca out ainda. Presentando e pitcher, Ataf. E lanzamento ta dale ke bala, hit by pitch. Leonel Bustos a ricibi hit by pitch. Alonso Barberena, e right fielder, ta esun ku ta bin tuma turno na kontinuashon. Basenan ta yen atrobe pa ekipo di Mexico. Mexico sorprendentemente a sali ataká formal aki. Pariba gana Aruba fásil i Aruba gana Mexico. I dos salida di e pitcher, di e manager riba e pitcher. Manager ku ta Jerison Beaumont ta sali bai papia ku su pitcher, papia no, pa sali pa tuma bala. E Maximiliano ta bin picha. Laga nos wak e number ora men si, korekto. Kambio di pitcher ta tumando lugar pa ekipo di Kòrsou. Ban pa un break komersial ora ku nos ta bek. Kontinuashon di e partido aki na Post 6. Let me call you welcome, welcome to my island. We say bombini, so put on your douchey smile. Why we say bombini, Curaçao, bombini, Maracatu, Kòrsou. Eta bombini, Curaçao, bombini, welcome to the sun that you want and the beaches you need. Everything right here in Curacao. Curacao, bombini, welcome to all. Sí, nos... Sí. Cambio di pitcher a caba di tuma lugar. Y e batedor cu ta bin tuma turno awor ta manera nos indica Alonso Barberena. Tempo pidi atrobe aki pa warda pa tur hende yega bek. Caminda nan tin yega nan a bai yuda um, Bustos tambe con tiki ijs ei. Nos trae un tiki dje doló cu tin. Barberena den kadi bateo, basenan ta yen pitcher nobo pa Kòrsou. Sí, Maximiliana te pitcher. Formando bateria ke tu bai ku Simon Rodriguez. Lanzamentu, skina afó, strike. Bon skina. Maximiliano sali bon pie aki. Sali tira prome strike. Cuadro completamente aden. Sali out no. No play lo bira difícil. Un batazo pa left. E left field lo corre bien aden. E ta bula cabeza no ta llega. Un carrera ta nota. Di dos ta bay nota. Pase ke di tres tambe ta bin. Corredor di Mexico no tin mas ta basha bon speed. Tres carrera, un doblete bari base di Alonso Barbarena. Un bala no mucho leu, pero e left fielder hungando mas pa center a pone cu e bala a bay pica banda di linea di left un tiki asina y pone cu awor aki tres carrera ta nota y Mexico ta bay ariba seis pa un. Nan ta amplia score mesora. Bala no mucho fuerte, esey ta ta Barbarena. Doblete, tres RBI p'e. Alexander Castro, e segunda base ta esun cu ta drenta pa bin tuma turno. A nota careda Hernandez, Shamil y Bustos. Tres careda y ainda no tin out. Pitcher ta sali bai den direccion di segunda pero e coredor ta yega bek. Base no tabata wordo cubri. E cambio tabata shortstop, Maximiliano ta bin picha. Pitcher ta bai segunda, segunda ta bai short. A tafta na segunda ei. Ok. Y Martes ta den short. Alright. No, a tafa bai right. Nos ta bin bek e cambio bek. Nos no a yega oficialmente. Strike canta. Zidane Ataf a bai right. Right fielder. Cu ta Lodimar a bai left. E left fielder cu ta Agustin. Left fielder tabata Agustin. Si. A bai primera. Swing den mashi, tiro pa tercera. Safe na tercera, tercera base blokia bon pa evita mas avance. Ponche. Castro ta poncha. Castro ta poncha. Si. Y Oscar Pesina. E center fielder ta esun ku ta bin tuma turno. Koredor na tersera. Si, Oscar Cuadro aden aden trobe. Presentando e pitcher, e lanzamento. E ta trata na sorprende ku koredor na tersera. Un medio Squeeze toke. play. Si, un manera un safety squeeze. E koredor no sali bin kon ku ta. Danki Dios ta ta safety, si no ta out. Lanzamento altísimo. E pitcher Maximiliana biniendo kedando den zona. Presentando e pitcher Maximiliana. Swing foul atras. Swing violento. E cambio nan sa supone en todo caso awor aki Ataf ta den right. Lodimar Catalina a bay left back. Reynor Marte segunda bay short. Deverson Papa ta na segunda. Agustin a keda primera. Tiziano Maximiliana ta pichando. Lanzamento alto. Agustin ku ta ta left a bin primera, primera a bai segunda, segunda a bai short, short a bin picha, picha bai right. Awor nos tene cambio drástico den e ekipo di Kòrsou. E batedor ku ta Pesina ta manera sinti heup ku lomba. Sí, e ta sinti stijf na banda rechts ei. I ta esei nan a pidi e Rodriguez ku ta e manager a pidi tempu ratu ei pa e papia ku su batiadó. Sí, Pesina a bai di uno nada den e wega òf den uno nada den e promé wega ku Mexico a gana Colombia dje 2-2. Den e di dos wega el a bai di uno nada tambe den e wega ku nan a pèrdè kontra Aruba ku skor di 9-7. Mexico, fanaticonan animando sin fin. Sigur sigur mas cu binti fanatico directamente for di Mexico. Bola den. Extra Curaçao transmitiendo riba e plataforma di Facebook. Nos canal di YouTube tambe bo ta tik Extra Curaçao y bo ta wak trankil. For di riba e device mas chikitu ku bo tin te televishon grandi ku bo tin. Un bataso pa center, center fielder ta bai atras, e ta saka e wante ta kapturá, pisa e kore biniendo aden, safe na home. E pisa e kore tabata biniendo, of e tiro tabata biniendo bon home. E Agustin a bai kòrta i tira home. Asina mes tabata basta pertá. Ke men di, si Agustin lo a laga e bala bin. Lo tabatin hugada hopi pertá nom y prácticamente no a mira e out. Correcto. Ke carrera ganó te y Mexico manera bo ta mirando riba bo pantaya bai ariba awor cu score di 7-1. 7-1. Aki den bom di prome. E lanzamento riba e cabes dje bateador Pesina pues cu fly di sacrificio. E ta un carrera empuja. Si. Y Sebastian Rivera. Shortstop. Shortstop cu a ricibi base por bola. Ta bolbe bin bati. El a intenta di un toke ku a resulta den foul ball. Si, nos a haña Frans Jan. Nan a splika nos kon den ku spreek uit tambe. Sa, juist. Nan mi tabata bisa bo awe e line up di, laga nos bisa di Mexico, e nombernan tog ta, laga nos bisa, bastante facil. Anto bo tin e esnan di Kòrsou tog tin un par di nomber ku bo mester tin. E e kon ta bisa e aksento nèt bo ta di e forma korekto riba e nòmbernan. Korekto. Un gran score ta splika nos aki ku nos no sa kiko pa menshona su nòmber. Si e enfilanan no tin dominio dje bala, naturalmente no ta kanta enfi fly, pero esei ta apresiashon i por ta kaka dje umpire nan por a haña ku e short ta tin dominio dje. Juist. Pasobra la bala dal den su wand e kai. Correcto. E tercera bula tur e asunto, e tercera sali bai den foul. El a perde e bala completo. Y ta dominio short a perde, pero e bala biniendo abou. E short a haci manera tin dominio dje bala y e bala dal den su wand cay. Rivera ta bolbe embasa riba base por bola y Samuel Martinez ta bin tuma turno. Martinez a conecta di hit y robo pa segunda! Out na segunda. Tremendo sa Simon Rodriguez cu e bala release mesora, tiro perfecto tambe pa asina saca Sebastian Rivera out. Pero shete careda pa Mexico riba solamente tres hit despues di un inning completo. Mexico shete, Corsou pariba uno. Un di nos pasionnan di mas grandi aparte di aporta na desaroyo di nos gobierno ta apoya e hubentud y e comunidad caminda nos ta biba y traha. Cu hopi orguyo SOAB ta sostene varios ekipo y actividadnan di deporte den un esfuerso pa stimula e crecemento y desaroyo di nos pais. SOAB, We Know Government. Digital banking online RBC. RBC banking online. Pay your bills anytime. RBC digital banking is so easy. Granny and Grandad can do it. Sign up for online banking or download the RBC Caribbean app. With RBC, it's safe and easy. Send your money hassle free. RBC. Visit rbc.com slash Caribbean slash bank at home. Abo tambe por biba relahá i disfrutá trankil sabiendo ku den kaso di un kandela ku por kousa daño na bo kas i bo kontenido òf un mal tempu i orkan ku por kousa inundashon, pero tambe bo por ta trankil sabiendo ku bo propiedat Ta sigurá den kaso di un kiebro. Pa bo seguro di kandela ekstendé di Aska, chat live ku nos via www.askanv.com òf bishitá bo broker preferí. Mi por biba trankil paso mi sa ku mi kas ta bon sigurá na Aska Insurances. E prome tres batedornan pa ekipo di Pariba. Akinan den kabes di di dos inning ta Zidane Ataf, Aiden Calmes y Rowan Agustin. Na bate Zidane Ataf, pitcher. Ataf ta bin tuma turno na momento ku e partido ta shete bon. Ataf a bira right fielder by the way. Si. Tabata pitcher. E lansamento swing foul patras. Sorprendentemente e wega shete pa un na fabor di Mexico. Pariba tin tur ingrediente, tur material pa bin bek den e partido aki. Sero bola di strike, e conteo pa Tafa. E lansamento bini oum, e ta keda afo. Bola di prome. Un i dos e conteo. Un bola i dos strike. No tin out, basenan ta bashi. E lansamento ta bini om. E ta abou den tera, bola di dos. Ataf den su prome wega bai di uno uno. I den den su prome wega di uno i nada i den di dos wega di uno uno. E ta batiendo sinku shen ku un karera di buka. Presentando e pitcher, e lansamento ta bini om. Swing, foul atras. Samuel Martinez riba montículo pa equipo di México, formando bateria cu José Jaime. Tremendo catcher cu ta demostrando di ta hopi bon tino dje wega. Correcto, bon movecion trae plato. Sí, ta alto y aden. Ey, tres, conteo completo, tres ball y dos strike. Tres y dos. E conteo completo, prome batidor aki den cabes di inning number dos. E pitcher, su lanzamento bini om, swing e batazo den direccion di tercera, pero ta abri di foul. Van der Biesen riba dje mes sorry pa decreta cu e ta foul ball. Standing te e momentonan aki, Kòrsou pa bou dos ganá sero pèrdí, Kòrsou pa riba dos ganá sero pèrdí, Aruba un ganá dos pèrdí, Mexico un ganá un pèrdí, Colombia sero ganá i tres pèrdí. Esei pues ta e standing di Intermediate League. Lanzamento ta bini om, swing, un flycito cu catcher, pitcher riendo no ta worde cue, nan ta cue, bala ta sali foul. Net, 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 de chiripa. E loke pa indiká na inisio di partido awor ei, Jeffrey, ku e e liña i e estado dje tereno ta pone ku e bal ta mane kai anto keda keda ei. Ke men e bal no ta haña chèns. No ta un, laga nos bisa, un tereno kaminda ku e santu ta ta suave, laga nos indiké asini, ku e bal ta move por kore bai unda ke bai. Lansamento por Levin, swing den mashí ponche. Sí, un swing den lat. Sí. E curva cu e ta mirando cu e curva ta bay strike. Zidane a tap a trata na swing na ultimo momento pero e no haci contacto cu e bala. E ta bira ponche pa out number uno. Na bate ta bini Aiden Calmes, tercera base. Basenan ta bashi den bom di cabeza di dos aki. Lanzamento alto. Bola di prome. Kenneth Peter ta e chief umpire pa e partido djawe. Si, nos tin score di tur wega tambe. Y tambe ki dia nan a tuma lugar. Perfecto. E lanzamento abou den tera. Bola e di dos. Prome wega di e campeonato aki tabata entre Pariba y Aruba. Pariba gana Aruba diestres pa nada. Seguidamente despues di e ceremonia oficial di apertura, Corsou pa abou a gana Colombia diessiete pa tres. E lanzamento ta paden. Seguidamente Chamasa tabatin cuatro wega, Mexico diesdos, Colombia dos. Despues Aruba nuebe, Mexico shete. Kòrsou 22, Colombia 10. Esei tabata e di tres wega di djamas ultimo. E lansamento bini un strike down. E ultimo partido prome ku nos a tuma un break djarason debí na ola tropikal tabata Kòrsou pa bou 15, Aruba 4. 3 i 1 konteo pa e bateador di turno. Ku ta Calmas. E lansamento ta bini home, ta resulta alto. Bola di 4, base por bola. Calmas ta bai primera. Na bate ta bini Rowan Agustin. Primera base, tabata right fielder. Despues el a bai left. Si, nos tin check. Nos no hay cambio oficial. Está pendiente pa e posicion unda Agustin ta hungando por aki. Si, ma mira ke scorer tambe no ta sinta ahí bou mas el a bai sinta net rei plat aki. Corredor ta abriendo na primera, tiro ta bai primera, no tin nada particular. Tiro swak tambe dje pitcher. Sí, tiro pa djis tene corredor cerca, sí. Sí. Guillermo Hernandez cu ta e primera base mester a rek pe cue e lanzamento ey di Samuel Martinez. Chief umpire decreta un boki. Sí. Y. Bok pasobra e pitcher no stop. Ok. Pitcher Samuel Martinez. E pitchernan hoben aki prome bia ku nan ta pitcha ku koredor na base di banda. Batazo ku ta sigui di hit pa right. E koredor ta doblando tersera koriendo manera poko poko ei pero ta yega home aki. Nan ta koe tiro bai segunda! Out na segunda! Hernandez e primera base ta koe cut off y manda tiro segunda pa di e forma ei saca Agustin out. Pero un carrera ta nota pa ekipo di Pariba. Si, Pariba ta yega cerca 2 pa 7. Mester bisa un correment di base malo di Calmes. Of mihor bisa Agustin cu a conecta ahí. Si. Calmes a nota. Y aki nan si nan e bala wega basic. E right fielder cu ta Barbarena a coge bala tire pa e cut off man den direccion di home. Batazo entre tercera y short. E shortstop tiene ta bira los un tiro pa primera y di 6-3. Nan tin e out. Ta out number 3. Number 3 Papa ta bati bai di 6-3 pa e di 3 out. Pero un carrera nota pa ekipo di Corsou y despues di un inning y medio Mexico 7. E team di Corsou tin dos carrera. Bam un break, nos ta back un djis. su presensia tur kaminda. Huntu nos ta tene Kòrsou limpi. Si bo sa, nos tur sa, e isla ta di nos e ta. Si nos tur recicla, nos yunan tur lo disfruta. Tene nos isla limpi bunita, pa nos tur por disfruta. No tira shusha bou, ban cuida nos cas, ta nos Kòrsou. Tene nos pais limpi, ban cuida Kòrsou. Ban cuida, limpia nos pais limpi. No shusha Kòrsou, ban cuida. Kòrsou shushi shushi ta bira nada, tenele limpi di nos e ta. Digital banking online RBC. RBC banking online pay your bills anytime. RBC digital banking is so easy. Granny and Grandad can do it. Sign up for online banking or download the RBC Caribbean app. With RBC, it's safe and easy. Send your money hassle free. RBC. Visit rbc.com slash Caribbean slash bank at home. José ta e escenario pa e partido di awe merdia entre e ekipo di Kòrsou pariba kontra di ekipo di Mexico. E tres prome batedornan pa e ekipo di Mexico aki den bòm di inning number dos ta Samuel Martinez, Joaquin Hernandez y tambe Guillermo Hernandez. Na bate nos tin Samuel Martinez cu ta e pitcher. E ta di uno uno den e partido. Bola afo. Ok. Sí, ok. Samuel Martinez. Su primer turno, el a conecta hit. Lanzamento, bola. Pitcher ta Tiziano Maximiliana. Pitcher Ataf no a logra saca out. El a tira 18 bala, no e por tira sin die sosiego. Batazo pa tercera, Calmes cune, bon brazo semper. Tira pa primera, duro, out di 5-3 di Calmes pa Agustin. Joaquin Hernandez e left fielder number 2 ta bin tuma turno na continuacion. Hernandez no tin turno oficial, el a ricibi base por bola den su prome oportunidad na plato. Sí, Hernandez a nota den ocasion ei. Basta biento awor Gion. Bastante. Sí. Epa. E lanzamento, bunita curva, strike. Anto net mi ta bisa cu nos ta tin un biento mane cayente ey, pero e brisa aki si ta un brisa un tiki. Sí, duro. E ba un tiki Duro anto suave aki. Curva alto. Joaquin Hernandez. Joaquin Hernandez. Prome wega. Atraso ku ta baila ke center. Ora un tiki straño. Koro ta tega segunda. Bon brasa aki pero safe na segunda fácil. Doblete pa Joaquin Hernandez. Mexico atacando ke tu bai. Sí. Corredor na segunda. Tin un out. Y Guillermo Hernandez e primera base ta bin tuma turno. Guillermo ta tin un bon hugada awor ey. Na momento cu el a tuma e relay di right fielder y bira tira segunda pa di e forma e a saki out na segunda den intento di extende un hit hacia doblete. Curva grandi, bunita, strike pa Guillermo Hernandez. Prome tabata Joaquin Hernandez, awor ta Guillermo Hernandez. Sí. Mexico ta haciendo hoy bochincha, animando sin fin. Juist. E team tin tres Hernandez. Nan tin Dagoberto Hernandez tambe cu ta un dje reservanan. Un fly. Basta leu. E Sanvi ta bai atras, atras. E ta kue pero e bal ta kai lag'é. E koredó ku la buska moda di hasi pis e kore. Ta bini awor. No ku muchu speed pero e ta yega. Sí. Esei ta e otro Hernandez. Nan ta konektá na e bala basta duru. Basta profundo. Y otro bala no fácil cu a set Francian. A set por a domina. Bala no fácil, naturalmente nan ta doblete. Pero un tiki trabou di wante ultimo momento por logra cu e balanan aki. Sí, Guillermo pues cu doblete. Un carrera mas ta nota pa ekipo di Mexico. 8-2 awor e partido. Y na bate nos ta bay Jose Jaime, e catcher. Jose Jaime den su primer turno doblete. Sí. Batazo pa tercera, tercera con el gran fondo. Ta pone corredor back, tira bon primera pa out number 2. Bon jugada di Atrove di Calmes. Leonel Bustos ta e tercera base también toma turno. Leonel den su primer turno a recibi dead ball. Y e ta 30 pa bati. Sí, nos a explica balk un beki. Sí. Kiko eigenlijk ta balk. Batazo bon pa left, e left fielder. E ta laga kai! El a laga kai, awor ta busca mooi tira home, e tira na home, safe na home. Ay ay ay, bala fácil. Bala fácil. Ku e left fielder no por a bin kla kuné. Relativamente fácil e bala aki, Luis. Sí, bala den cara di pa Catalina, pero e no ta logra di di fang e bala. Y un carrera mas ta nota pa e equipo di Mexico haciendo e partido awor 9-2. Y despues di Bustos ta bin tuma turno awor Alfonso, Alonso Barbarena, e right fielder. Sí, bala relativamente, wega bira awor 9-2. Sí. Swing. Ese bisa que mexicano ta, ta haciendo contacto. Sí. Lo de Mar Catalina ta batin dominio de bala completo. Bala cae extraño fi su guante. Bala bala que catcher. E corredor ta avanza. Directamente for di Stadion Poseis, Campeonato Intermediate Latino. Cu participacion di tres equipo di exterior y dos equipo di Corsou, cinco equipo total. Lanzamento, strike canta. 2-2 conteo, 2 ball y 2 strike. 9-2. Ariba Mexico den bom di 2 inning. Swing den bashi. Strike di 3. Ponche. Pero dos carrera mas. Riba dos doblete. Combina cu error di e left fielder. Despues di 2 inning completo, Mexico tin 9, Corsou tin 2. Let me call you welcome, welcome to my island. We say bombini, so put on your douchey smile. While we say bombini, curacao, bombini, maraca douchey All the sun that you want and the beaches you need. Everything right here in Curacao. Curacao, bombini, welcome to all. Y nos ta back aki na Post 6 cu continuacion di e partido. E prome tres batedornan pa e team di pariba ta Simon Rodriguez, e catcher, Franjan Hasset, e center fielder y Raynor Martes cu ta den short awor aki. Na bate Simon Rodriguez. Simon Rodriguez e noveno bate. Simon Rodriguez tin averahe di sinku shen. Unu nada den su prome partido, tres dos den wega number dos. Swing den bashi. E tin dos karera empuha. Tur dos empuha tabata den di dos partido. Partido ku Pariba gana Colombia 22 pa 10. Lanzamento da bola. Dos y uno conteo, dos bola, un strike. Cabez di di tres, nueve pa dos. Mexico ganando e equipo di Corsou pariba. E lanzamento bola. Bok ta e lanzamento of e movecion cu e pitcher ta haci pa busca modo di brua e coredornan y cu na apreciacion di umpire e ta haña cu el haci safe pa brua e coredornan. E bok e bok ta tuma lugar mas tanto ki nan ta na momento cu e pitcher no ta stop. Ora cu stop yega na un complete stop prome bo release e bala pou. Base por bola pa Simon Rodriguez y Franjan Hasset e center fielder ta bin tuma turno den su prome oportunidad el a bati di hit pa center. E ta di uno uno den e partido aki. Franjan Hasset tres dos den su prome partido, kuater dos den su di dos partido, sinku shete un ku kuater kareda empuha. Esei ta prome ku e partido aki. Awor aki tin sinku hit den ocho turno. Ku ta un averahe di seis binti sinku. Pitcher ta presenta. El a sak bai kabes mesora. Tempo ta wòrdu pidi e manager Rodriguez ta sali pa di afora bai kombersá ku su ekipo aki. E pitcher tambe ta pidi e chief umpire pa kambia bala. Tanten ku Rodriguez ta kombersando ku nan pa di e forma ei nan plania. I check wak kiko ta bai sosode p'e parti ei. Sí. Intermediate World Series lo tuma lugar di unu pa ocho na Livermore, California i lo bira di tres bia ku Kòrsou ta partisipá. Si Kòrsou gana, Ku Kòrsou ta partisipá na Mundial di Intermediate. Manera ta konosí, Intermediate a kuminsá na 2013, na momentu ku Little League International na Williamsport a ripará ku debí na e hungadónan sali fe Little bai Junior stap masha grandi mes, nan ta bai hasi otro deporte òf otro liganan si ta organisá algu pa esnan di diestres aña. I nan a bin ku Intermediate i Intermediate ei te awe. Korekto. Su di dies kampeonato, nuebe aña. E e. Amo esaki ta den veld di golf ei. Si, ala, ala, ala di, ala mes mes. Si, esaki ta, en ta di foul pa foul, un tiki foul, en ta di foul pa tur foul ku tin. Si. Por ta si ta di un foul mas parti left tambe lo ta foul. E pitcher. Tiro pa primera. Safe. Samuel Martinez. E primera base ta Guillermo Hernandez. Segunda base Alexander Castro. Presentando e pitcher lanzamento. Bal ta baila ke catcher. Keda cerca. No ta tira. Sí. Checky ta noté. E ta cerca pero toch leu. Sí. Bon corre nan pa Simon Rodriguez. No tin out. Pariba confianza cu nan ta bin bek den wega. Nos tambe tin e confianza. Wega ta 9-2 y mester cuminsa pinta un par di cero manera awor ey. Nada. No ta tin cero tampoco by the way. Base por bola. Si. Hasset ta bai primera i Reynor Martes ta bin tuma turno. Martes ta di uno uno den partido ku un um, infield konektá. Den su promé oportunidat na base den koredor na tersera i eh, na tersera no, sorry, na segunda i primera. E pichi ta sali. Sí. Carga cu mexicano, mexicano aki den tribuna. Tras di home plate. Lanzamento pa tercera. Tercera ta cue. Pisa. Te purba tira primera. Out na primera. Tremendo jugada. Sí. Di Leonel Bustos. Ku ta kue bala bai patras. E tabata un gana den pa e toke. Bai patras pisa tira primera saka out. Dopa play. Dopa play grandi ki Luis. Korekto i lo basiko di beisbòl. Sa kiko ta tumando lugar riba vèlt unda tin koredor fildia bai ken pensa adelantá kiko ta tur e posibel hugadanan ku bo por hasi i esei ta loke ku e hugadó aki Bustos hasi. Pa di afora por a complementa, completa e double play cu un tremendo tiro tambe. Si, bon pa tiro. primero. Bon Pa tiro. primero. Acertá e tiro ei. Si. Kibra rel aki nan. Ya, 9-2, bo mon a toke tampoco. No. Ta nechi. Ta entrega out. Juist. Lodimar Catalina ta e bateador di turno. Bateador slengo. 9 pa 12 partido. Aki den cabes di 3. Presentando e pitcher, e lanzamento. Swing, foul atras. Tiki banda di tercera. Epa. Un tiki banda di pompon. Pompon na carrera. Nos camarógrafo. Ay, na carrera. Asina evita ke bada dale. Lodimar Catalina, den su primer turno, hit pa center. Durante e campeonato aki, 3-33 prome cu e partido aki. Dos hit den seis turno, awor ke lo bai tres hit den shete turno. Wega emocionante. E manera cu Pariba tabata move. E manera cu Pariba tabata move aki tabata parce cu nan lo yega contra Pabao invicto. Pero hopi cos por pasa ainda. Hopi cos por pasa. Wega de Jong. Si. Lanzamento alto. Base por bola. Pa e tercer bate cu ta Lodimar Catalina. Tizaino Maximiliana e cuarto bate di equipo di Pariba. Te segundo 21 turno na continuacion. E ta batiendo di uno nada un roletazo pa primera cu caminda la sali out sin asistencia. Corredor na segunda y primera. Tiziano Maximiliana. Lanzamento, hopi desvia. Sí, alto, pa trae cabeza, turcos. E pitcher ta Samuel Martinez. Formando bateria cu Jose Jaime. Lanzamento do pa tercera. Bate pa tercera base. Ta keda cerca ahí. Sí. El a bai backhand. Aki nan bo tin keda de frente pasobra bo ta bringa ku e bal ei pisa prome ku e koredor. Sí, mucho, mucho kos. Mucho fácil. Mucho kos a keda hasi pareu. Korekto. Ante esun ta kita konsentrashon dje otro. I esei ta pone awor ku basenan ta yena pa ekipo di Kòrsou i Zidane Ataf ta esun ku ta bin tuma turno na kontinuashon pa e ekipo na number 25. Tairino Bautisma ta bin tuma turno. E number 25 ta Tairino Bautisma, e ta bin tuma turno. Sí, Bautisma. Sí, un dje bon matadornan di pariba. Swing grandi. Bautismo bai di 3-2 primer wega, 2-1 di dos wega. Men di 3 den 5 turno, toma viraje di 6. Strike canta ai di dos. Nacho curva. Sí. Vamos aquí di paso, ku nan ta tira, keda leu for zona. Akinan e pitcher mester zorg pa keda leu pasobra Bautismo ta konektá. Lanzamentu! Pitcher kurashi. Ta. Un i dos konteo. Bautismo tabata drumi riba e kurva. Anto rekta bin. Awor bon wak di pasa aki. Pitcher sigur di su mes presentando. E ta bini om swing den bashi. Strike e di tres. Ponche. Sero karera tog pa e ekipo di Pariba. Despues di dos inning i mei, Mexico nuebe, Pariba dos. Un di nos pasionnan di mas grandi aparte di aporta na desaroyo di nos gobierno ta apoya e hubentud y e comunidad caminda nos ta biba y traha. Cu hopi orguyo SOAB ta sostene varios ekipo y actividadnan di deporte den un esfuerso pa stimula e crecemento y desaroyo di nos pais. SOAB, We Know Government. Digital banking online RBC. RBC banking online. Pay your bills anytime. RBC digital banking is so easy. Granny and Grandad can do it. Sign up for online banking or download the RBC Caribbean app. With RBC, it's safe and easy. Send your money hassle free. RBC. Visit rbc.com slash Caribbean slash bank at home. Abo tambe por biba relahá i disfrutá trankil, sabiendo ku den kaso di un kandela ku por kousa daño na bo kas i bo kontenido, òf un mal tempu i orkan ku por kousa inundashon, pero tambe bo por ta trankil sabiendo ku bo propiedat ta sigurá den kaso di un kiebro. Pa bo seguro di kandela ekstendé di Aska, chat live ku nos via www.askanv.com òf bishitá bo broker preferí. Mi por biba trankil paso mi sa ku mi kas ta bon sigurá na Aska Insurances. E tres prome batidornan pa e ekipo di Mexico ta Alexander Castro, e segunda base, Oscar Pesina, e center fielder, y Sebastian Rivera cu ta e shortstop. Na bate nos tin Alexander Castro. Narracion den cargo di Jeffrey Martina. Alexander Castro a ricibi ponchi den batas duro pa tercera, tercera base ta fumble, recupera en ta bolbe fumble. Af yo bisa na momento que keda cu e bala, e no a grep e bala. Eror di tercera base, eror di Aiden Calmes. Mexico tin su prome coredor na primera y Oscar Pesina. E wata bin un cambio aki. Si, numero 42 ta parse, bo ta mira? Fernando de la Rosa. Fernando de la Rosa. E ta bin pa bin bate na lugar di Pesina e ori. Ok, Fernando de la Rosa. E ta swing den bashi. Strike e prome. Mexico a nota karera den tur inning. Nos ta den bòm di di tres inning. Nan a nota shete karera den prome, dos karera den di dos inning. Trata na sorprende. Tiro pa primera. Safe na primera. E konteo ta un bol un strike. E coach na tercera di Mexico pasando bastante seña. Sí, e koi ta un dje punto na e te punto di e seña, e seña ku bo mester tene kuenta kuné. Sobrá tur ta fake. Sí. Si ta e seña, si ta e intenshon di seña. Si ta e intenshon di seña. Pasa e fake anto pasa un di nan te kos. Juist. Of un kombinashon di dos. Indikador di un kibra seña ta MMA. Sí. I ora bo e para studia seña kontrario bo kapte wap esnan di bo kapta bo señanan. Juist. E ta mas importante. Pero bo sa ku tin hende tin un tin un kon ta bisa bon komprendementu di pasamentu di seña. Nan ta wak yuga ta tuma luga despues an. Anto nan ta detektá. Bon un detaye, men tin tin hendenan ku ta eksperto den kapta seña di otro tim. Si, manera e ekipo ku mi ta coach. Swing, foul atras. Kada bes un ador ta bisa mi, nan ta kue nos señanan. Mi ta bisa nan, si, nan ta kue nan. Ki dia nos mes ta kuminsá kue nan? Hasi loke mi ke. Si. Lego mai ku otro ta kapta loke mi tin gana di hasi. Bo san hasi e. Si. I, epa. Un check swing aki. Si. Ta kai ponche. Parse ke bala pas den zona lo ta. Si. Ponche pa e emergente De La Rosa. Si. I Eloy Rivera ta bin bati na kontinuashon. Check e game changer aki ku ta di swing af ta keta. Ah, looking, looking, kanta. Si. Ami mira e swing. Mi a pensa ku ta kanta lo ta. Eloy Rivera batedor emergente number diesshete. Segun mi gaya mas kortiku di den e team di Mexico aki. Si, Eloy Rivera. Presentando e pitcher Maximiliano. E lanzamento altisimo. Nos ta bibu for di por seis riba tur e plataformanan di Extra. Extra.cw, riba Facebook y riba YouTube. Strike canta. E chikitin aki a bula ala manicos tratando na brua umpire Peter. Umpire nan ta Peter, Ortega, Martina y Prison. Swing Late. Tiki straño. Sí, swing lato. Rivera tambe ta poncha. Strike di tres, ponche. Tin dos out. Y Samuel Martinez ta bin tuma turno. Samuel ta di 2-1 den e partido. Tin un hit pa left y un roletazo den cuadro. Batazo cu ta pica di hit. Shortstop a time, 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 pero en por a yega. Shortstop Reynor Martes. Y hit. Dos corredor na base. Ke dos corredor na base Joaquin Hernandez, el left fielder. Ta esun cu ta bin tuma turno, laga nos check wak. Si TMST, si TMST, Joaquin Hernandez. Tin dos out. Corredor na segunda y primera pa e equipo di Mexico. Nos ta den bom di tres entrada, 9-2 e partido pa e equipo di Mexico. Si, Mexico a bin brabo eh. Nan a manda un Hopi special animo. runner ey pa un corredor emergente pa segunda. Dagoberto Hernandez, e number 51. Si, Dagoberto ta bin kore. Hernandez, su famia ei ta para atrás, un foul ball straight, ta yo telefon. Vamos. Lanzamento, bola. Na Frank Uriel nos a experiencia e asunto di E foul. telefon, e tipo di telefon, Si. telefon cu nan ta strap cu tie wrap pa por haci transmisionnan stream. E foul a bin den e telefon, e telefon di ariba straight abou. Pas bon, bo nochi pas bon. Ayo telefon. Si. P'esei tin biaha nan ta indica streaming ta bon, e ta facil, e ta kiko, e ta, pero depende como ke stream. Un bataso straight pa center, caminda e center fielder Franjan Haset ta cohe e bal aki pa out number tres. Pa prome bia cero careda Pa ekipo Mexicano aki nan den bom di tres inning. Tres inning completo, Mexico nuebe, Kòrsou pariba dos. Extra, Sinti su presencia tur caminda. Huntu nos ta tene Kòrsou limpi. Si bo sa, nos tur sa, e isla ta di nos e ta. Si nos tur recicla, nos yunan tur lo disfruta. Tene nos isla limpi bunita, pa nos tur por disfruta. No tira shusha bou ban cuida nos cas ta nos Kòrsou. Tene nos pais. Ban cuida Kòrsou. Ban cuida. Limpia nos pais. Nos sushi ta bira nada. Tenele limpi di nos e ta. Digital banking online RBC. RBC Banking Online. Pay your bills anytime. RBC Digital Banking is so easy. Granny and Grandad can do it. Sign up for online banking or download the RBC Caribbean app. With RBC, it's safe and easy. Send your money hassle free. RBC. Visit rbc.com slash Caribbean slash bank at home. E prome tres bateadornan pa ekipo Kòrsou Pariba akinan den kabes di di kuater inning ta Aiden Calmes, Rohan Agustin i Deverson Papa. Na bate Aiden Calmes, tersera base. Strike di prome pa Calmes. Calmes a risibi base por bola den su prome turno. Swing, foul tip patras ei. Ta bai swing grandi ei, bai pisca un lanzamento cu a bin afo ei. E pitcher Martinez ta varia su lanzamentonan bon. Awor aki Calmes tin serie dos, nos tens cu ta serie dos ta pa regla ta curva ta bin. Para strong, para pa tur cos. Esey Aiden Calmes ta bon den dje. Sa mira den e weganan anterior. E lanzamento bini homber ta resulta aden. El a tira un recting. Sí. Ball di prome, un y dos e conteo, un ball y dos strike. E pitcher ta kla presentando. E lanzamento bini home, ta keda bou. Pitcher tirando cu un inteligencia enorme. Serie dos. Sí. Se bin un recta meta skina skina. Awor e ta bin, e ta bin, e ta bin plato cu dos y dos. Se ta gana nueve pa dos. Dos bola y dos strike, e lanzamento a keda fo'i. Catcher a keda wante un rato mas y wak si e tin influencia riba Kenneth su apreciacion. Tres y dos e conteo, tres bola y dos strike. Conteo completo, no tin out. E pitcher su lanzamento bini om, e batazo duro den direccion di tercera, tercera base ta wante. E ta lanta, tira primera, out na primera. Bon brasa. Hugada tremendisimo di Lionel Bustos. Bustos, si. El a bula cabes na su man robes. Trompeca un tiki lanta sigur di su tiro, un tiro perfecto pa primera pa saca Aiden Calmes out di tercera pa primera. Tremendo hugada. Nos tin e prome out. Na bate ta bini Rohan Agustin, primera base. Ta batiendo di uno uno. E lanzamento intento di toque riba un lanzamento alto y ta bira strike di prome. Sero bola un strike cu un out cabeza di cuater. Nueve pa dos. It's now or never. Swing grandi. Swing den bashia. Prome prome ke wega ki Rohan no ta tin hit. Awe ta di uno uno. Wega number uno di uno nada, wega number dos tambe di uno nada. Sero y dos e conteo. Sero bola y dos strike. E pitcher ta bisa si presentando. E lanzamento bini home. E ta keda afo y abou. Agustin tin un carera empuha. Un y dos e conteo, un bola y dos strike. Swing! Foul pa parti primera. Conteo ta keda mesun cos di un bola y dos strike. Danki naturalmente na tur e sponsornan cu ta haciendo posible e transmisionnan aki di Extra Digital, Extra Deporte. Presentando bo Intermediate League, e lanzamento aden. Dos y dos awor conteo, dos bola y dos strike. Basenan ta bashi. Agustin no a bati, by the way. Na momento ei ta tin un pinchita. Eugenia a bati e hit. Un batazo den direccion di segunda, segunda base ta cue, lanta cune, tira primera, un tiki den perta ahi, pero di cuatro tres nos tin out number dos. Si, ta Jurion Eugenia. Eugenia a dal e hit. Ok. Samuel Martinez, un pitcher ku nos ta riparando ku ta hopi inteligente. Wak tur un wak e ta yega su lansamentunan, wak Kòrsou wak kon e ta hasi. E tin 61 swing den bashí lansamentu, un bek e ta yega 95. Awor e tin 65 lansamentu tirá, nan a dal e sinku hit plamá, dos kareda limpi, dos ponche, kuater base por bola si. Guillon Sebastiana. Como batedor emergente ta tuma un pa team dead ball den lomba y ta bay primera. Hit by pitch pa Sebastiana. Sebastiana bin na lugar di Papa. Si. Ban wak cu e hit by pitch aki lo cristalisa den un rally. Na bate ta bini Simon Rodriguez. Den su prome turno lo ricibi base por bola. Y ta un dje hungadónan ku ta konektá bon. Promé ke wega aki e tabata di 4-2. Ai mi no a ripará e presensia di e scoutnan ku a bin bin wak e tim. E dianan promé si ta tin diferente scout. Bataso den man dje pitcher, fásil pa primera di uno tres i México ta saka sero. Un koredor ta keda na base pa ekipo di Kòrsou. Kòrsou no ta logra di nota kareda den entrada aki i despues di nos tin tres inning i mei. E partido ta México nuebe, ekipo di Kòrsou dos. Let me call you welcome, welcome to my island. We say bon bini, so put on your douchey smile. Why we say bon bini, Curaçao, bon bini, Baraka dushi Kòrsou. Esta bon bini, Curaçao, bon bini, welcome to the sun that you want and the beaches you need. Everything right here in Curaçao, Curaçao, bon bini, welcome to all. Nos ta bek aki. Ke ambiente di DJ ku ta animá den parke aki tambe. DJ Pelos. I bo mira kon e mexicano ta baila riba ritmo di e pieza aki di bula kue, para kue, drumi kue. Ta e ku kaminda si Luis abo komo homber di farandula nos exporta nos musica. E ta bai eso, nan ta basilando riba e bas, no? Kende riba e bas nan ta keda bons bai bin, bai bin, bai bin. E ta birando algo cerca nan aki ben. E ritmo, e melodia. Nos kue Gio bai ku ne Nuevo Laredo, nos pega nan aki. Traduci e piesanan aki na spañó, ingles, tira nan den region. Wak e ta bira. Si. Mexico ta bin bati. Mexico ta manda Hernandez, Jaime, Amil y Bustos. Hernandez, Amil y Bustos. Batazo duro pa tercera, tercera base ta coge e bal ta sigui di. E bal ta pasa bou di su wante. Sí, ta paci un hit sí. Pero un keda bou. Keep your eye, keep your eye on the ball. Cervantes, e batedor Cervantes a bati di hit pues. Sí, Cervantes tin bati lugar di Hernandez. Sí, Cervantes bo a mira e number diesnuebe. Emergente tambe conecta ahí. Swak. Sí. Kòrsou ta kambia su tersera base. Nos ta mirando ku Kyle Set ta drenta bon ku tersera. Un kambio direct, ku men di Sí, direct. Calma sali fe wega. Juist. E lansamento alto. Bola di prome pa Jaime, José Jaime. E ta di 2-1 den e partido awe. Tin un doblete conecta den su prome oportunidad na bate. Lansamento bini swing grandi den bashi. E ta bira strike di prome. Un y uno conteo, un bola y un strike. Nos ta den bom di 4 entrada, Mexico 9. Kòrsou pa riba 2. Lansamento bini un strike cantá riba esquina di afó. Jaime ta sali sa cara wak den shelo un rati. Pidi clemencia pa bin bek. Si, e relatazo di Garza Cervantes oficialmente hit. Abou. E conteo 2 y 2 awor. 2 ball y 2 strike. Tomando e escena acerca su coach di tercera cu tin di ke pa draai bo cintura mesora riba e lanzamentonan. 2 y 2, 2 ball y 2 strike. Corredor abriendo na primera. E lanzamento bini home ta resulta alto. E curva ta sali fe proporcion ei. Maximiliana arriba monticulo pe team di Kòrsou. Cervantes corriendo na primera. Alexis Cervantes, lanzamento abou den tere. Bal ta bai bay la catcher, pero mientras tanto base por bola. Jaime ta bai primera. Arriba base por bola. Sí. Base por bola. Y na base ta bini Leonel Bustos. E tercera base number 5 pa equipo di Mexico, cu corredor na segunda y primera. Lanzamento abou. Bola di prome. Un bola sin strike. Bom di 4. Mexico inspirado. Sí. E lanzamento bini un strike cantá. E di prome. Un y uno conté, un bola y un strike. Alto e lanzamento, bal ta bai bai catcher, corredor ta aguanta, intentaba bai dje ta aguanta. E no ta bai mas. Sí, no está. E no no top. Sí, no un está un mas pit. Corpulento. Ela prefera di para mira. Cosa das diferencia grande den wega. Juist. Nan ta check na segundo y nada. Fake. Un tiramento di bala tambe. Cervantes ta para tranquilo riba e base. Así Kiko bo ke tanten como mira e pitcher ke bala mi ta move. E lanzamento vini un swing foul atras di Bustos. Riba e lanzamento nan. Aki rato 4 Kòrsou pa bou kontra Mexico i Shetor, Candela. Kòrsou pa riba kontra Kòrsou pa bou. Sí. Dos bon, dos, tres, tres bon wega tin awe. Candela, candela. Sí. I nos ta ei tur tres. Correcto el bingo. Swing grandi den bashi. Ponche. Bustos ta poncha. Out grandi kinan mester kuminsá na tene Mexico abou un tiki. Laga nan keda te nuebe karera. I bo mester traha pa bo bin bek tambe. Korekto. Na bate Alonso. Barbarena Celis. Basta nomber tambe. Aki no tin riba line up ta Alonso Barbarena. Si e latinonan nos tambe kuminsá hasi koe awor ki si bo ripará Jeffrey usando fam di tantu mama plus tata i pa di e forma ei e e yunan ta in e great i kedando den ambiente laga nos bisa latino ku bo ta usa tur e dos famnan tantu esun di di tata komo mama. Si, den pabou nos tin Dishon Martina Casimiri. Victor, ya si ta latino, Victor Esteban Nieves Mac. Sí. Regian Rand Kirindongo. Juist. Corredor na segunda y primera. Un bola y dos strike pa e batidor cu ta tumando di turno. E pitcher presentando di banda. Lanzamento bini om, swing, foul tip atras di Barbarena. Maximiliana intentando pasa for di entrada 5 Mexico. Ta nota. Y e coach di tercera, manager di ekipo di Mexico, ta anima su batido. Riba pantaya coredor na segunda. Lanzamento bini un batazo cu ta abri di foul. Pa banda di left. E tambe tope bon, pero el a hal'é di mas. Djabierne, dies or tin wega Aruba-Colombia. Wega ku por nifiká òf ku ta nifiká klasifikashon pa ámbos ekipo, ámbos selekshon. Despues a semifinal, tres kontra dos, kuator, nuebe or, number un kontra number kuater. Alto y afó. Maximiliano wantando e wega mas o menos. El a tuma tres carera so den tres inning un tercio. Un fly. Shortstop ta pidi laga. Nan ta canta infield fly. E ta logra di coge wante y bira captura e bala pero biento ta hungando un rol cu e balanan cu lanta di fly y Chief Umpire mesora a bira haci mencion. Nos ta mira cu Dagoberto Hernandez ta bin drenta partido awo, Jeffrey. Sí, Dagoberto Hernandez ta bin bati pa Alexander Castro. Batazo di foul parti tercera ei. Sí. Cero ball y un strike pa Dagoberto. A mi drecha e mi scoring sheet aki pa mi por keda na tino ke moveshonnan. Cero. Ok. Cuatro hungando patras e lanzamento bini om. Strike. E di prome. E di dos, sorry. Cero ball y dos strike. Cero ball y dos strike. Tin dos out. Bom di di cuater. E pitcher ta kla. Su lanzamento bini om. E ta resulta alto. Ball di prome. Un y dos se conte. Un ball y dos strike. Di banda e pitcher. Maximiliano su lanzamento bini home ta haltu. Bola di dos. Dos bola, dos strike, dos out. Tres pato den riu. Corredor na segunda y primera pa equipo di Mexico cu ta ganando e partido cu score di nuebe pa dos. E lanzamento bini home fly. E pitcher ta ka pidi laga e bini den zona di foul. E ta bira saca e wante y ta logra captura. Un bia mas bo ta mira ke bala atrobe. Biento ta ale y bay cu nele pero Maximiliano ta logra di captura y di e forma ey nos yega na e di tres out. Nada pa Mexico den entrada aki nan ta laga dos corredor na base. Nuebe pa dos e partido. Ban pa un break y un djis nos ta bek. Un di nos pasionnan di mas grandi aparte di aporta na desaroyo di nos gobierno ta apoya e hubentud y e comunidad caminda nos ta biba y traha. Cu hopi orguyo SOAB ta sostene varios ekipo y actividadnan di deporte den un esfuerso pa stimula e crecemento y desaroyo di nos pais. SOAB, We Know Government. Digital banking online RBC. RBC banking online pay your bills anytime. RBC digital banking is so easy. Granny and Grandad can do it. Sign up for online banking or download the RBC Caribbean app. With RBC, it's safe and easy. Send your money hassle free. RBC. Visit rbc.com slash Caribbean slash bank at home. Abo tambe por biba relahá i disfrutá trankil sabiendo ku den kaso di un kandela ku por kousa daño na bo kas i bo kontenido òf un mal tempu i orkan ku por kousa inundashon, pero tambe bo por ta trankil sabiendo ku bo propiedat Ta sigurá den kaso di un kiebro. Pa bo seguro di kandela ekstendé di Aska, chat live ku nos via www.askanv.com òf bishitá bo broker preferí. Mi por biba trankil paso mi sa ku mi kas ta bon sigurá na Aska Insurances. E partido ta continua aki na post 6. E prome tres batedornan pa ekipo di Pariba ta Franjan Hasset, Reynor Martes y Lodimar Catalina. Na bate nos tin Hasset. Strike canta ariba esquina djafo. E pitcher Martinez dominando. Cero bola y dos strike. Pa Pariba Corsou a dale 5 hit. Pa solamente dos careda. E pitcher aki tin e e recta ki ta kita fidje tambe. No e curva so caminda bo ta kita velocidad for di e lanzamento pero e tin manera un change up ta tira. Ok. Samuel Martinez. Esey ta e change up. Bola. Bon para einan Franjan. Aset. Cabeza di 5, 2 y 2 e conteo. Conteo completo awor 3 y 2, 3 ball y 2 strike. Animacion pa Turcos. E fanaticonan di Mexico tin. Hit by pitch. Sí. Hit by pitch atrobe. Y a set a embasa Turbia. Reynor Martes también toma turno awor. Martes segun mi scoring sheet di 2-1 den partido. Correcto. Toma double play na momento crucial. Sí. Con etapa tercera, que tercera luce riba dje. Reynor Martes. Y 2 y 1 awe, un carrera anota. Presentando el pitcher. El lanzamiento. Cerca, bola. El pitcher está Samuel Martínez formando batería con José Jaime. El pitcher di banda, el lanzamiento. Bola. Pitcher te queda extraño. Bala anda bastante cerca, verdad, pero bola. Catcher ta duck out. Sí. Pitcher di banda. El lanzamiento alto. Bola 3. No tin nada den bullpen y ke men si tin un pitcher den bin lo ta feri tereno mes ora. Sí. Cuanto lanzamiento mucho hambre cu tin? 7-4. Ok. 74 lanzamiento. Lanzamiento. Bola. Pasa por bola, pero. Pasa por bola, pero bastante cerca. Tur lanzamiento ahí. Sí. Martes tin basa riba base por bola. Y Lodimar Catalina ta esun cu tambe bati, pero e coach Cruz ta pidi tempo rato pa di forma combersa cu su pitcher y tambe su cuadro y su catcher. Sí. Esta mira, number 5 di Mexico, sabe cu manager. Oswaco, no tin number riba e camiseta, no, con por reconoce. Nada, awor cu ta ta bira por. Sí. Wak 5 ta busto, si, cu mi ta kere uniform lo ta 50 y pico na lo ta. Sí, e line-up sheet tampoco no ta ken ta manager, ken ta coach tampoco. Sí. Coredor na segunda y primera, no tin outs. Pa ekipo di Corsou y Lodimar Catalina. Ta esun cu ta den caya bateo. Batazo solido pa right, bala ta pica extende resultado di muraya. Un carrera nota di dos tambe di pase da Billy Relevo da Binha den. Triple pa Catalina. Dos carrera pa Corsou. Tremendo batazo di Catalina aki. Bari base mesora. Y e partido ta bira 9-4. Catalina ready 2-2. Batazo solido conecta pa right. Tizaino. Maximiliana. E pitcher ta esun ku ta bin tuma turno awor. E number 21 tin koredor na tersera, no tin out. Kòrsou butando preshon aki den kabes di sinku. Si, e wega bira nuebe pa kuater. Si. Sinku ta basta inemati pa bai. Bon blokeá pa e catcher. Catcher ta Jose Jaime. Pitcher ketu bai Samuel Martinez. Di manera ku ta bai aki, e ta yega su 95 balanan. Si. Sin termina e partido. Presentando e pitcher. E lanzamento hopi aden. Bola no tin out. Atacando Kòrsou pariba. Presentando e pitcher. Di banda. E lanzamento batazo pa tercera. Tiene. Nada cu e corredor. E tiro ta bini. Ay, ay, ay. No, corremento di base malo. Sí, no. Tercera ta bon catch ta bon dame. Geen schijn van kans. Juist. Out nummer uno. Sí. Design ta embasario pa fielder's choice. Kòrsou ta pèrdè un chèns ku un koredor na terser i ta bin tuma turno. Tiziano Maximiliana. No, No, te bate Maximiliana hoy. bate Sí, hoy. correcto. Awor ki ta Tairino Bautisma. Tairino Bautismo ni bati. E ta di Sorry. uno nada den partido con ponche. I ta ricibi su prome strike. Sí, Maximiliana en basa riba fielder's choice. Juist. Tairino Bautismo na bate. Maximiliano dale bala bon wori. Bala da bons dal den plato. Baila que catcher y ta bai den e net se te bisa bala Morto. Pai te bisa bala morto. Juist. Bautisma a poncho ku base en turno pasado. E pitcher ta Samuel Martinez. Hay un out grande wori. Swing grande. Foul atras. Nos ta pèrdè algun oportunidat, no ta esun promé ku ora ku e koredornan yega tersera. Nan mester keda atento pa e wega i bo mester bo mester pone nan na altura ku ora ku e tersera base ta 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 un gai ku ta para su skina kayente bon. Sí. Tercera base catch ta tremendo. Sí. Y esey na tercera para ketu. Nan por pick off bo dan. Esey a pasa na momento cu Pariba intenta un double robo den prome inning. Juist. Presentando Martinez e lanzamento. Strike cantá di tres. Strike cantá di tres. Esaki si no por laga bay. Mucho confia. Sí. E di dos ponche pa Tairino Bautisma. Y Dracet también bate. Sí, Kyle Dracet. Choque bala bon. Kyle Dracet bate 2-2 en su prome wega. Y su di dos wegas. El a bay di... Bala baila que catch queda cerca. Bay di un y nada. Mira, batiendo dos y en tres turnos, 6-6-6. Dos carrera empujá tambe. Kyle Asset. Picha bon tambe. Picha bon tambe den e prome partido. Juist, correcto. E lanzamento bola. Nos ta den cabes di inning number 5. Tin dos out. Corsou cu corredor na segunda. E pitcher a presenta. Tiro pa segunda. Safe na segunda. Chief umpire ta Ken Pieter. Tin asistencia di Drin Ortega y tambe Giovanni Martina. Y na tercera tin Prison. Batazo pa tercera, lento, lento, tercera base ne. Está recupera, tira pa primera. Bata baile que primera base. Carreta nota aquí nan. Bala de primera base suma. Sí. Error di primera. Error crucial aki. Sí. Un carrera mas ta nota pa ekipo di Corsou. 9 pa 5 awor e partido. Sí, Calga error. 7 riba hugada. A move bay segunda. Sí, carrera. Carrera sushi. Y Jurion Eugenia ta esun cu ta bin tuma turno awor. Maximiliano nota. Eugenia ta bini. Venga mira 9 pa 5. Tiki tiki, poko poko, pero sigur pariba ta bin bek den e partido. Strike di prome pa Eugenio. E primera base ta Alexis Cervantes. Lanzamento, bola. A seta Chief Umpire Peter a sta bai patras ei, dje wanta un ratu. Sí, ta bisa un hende un cosa. Bala basta cerca atrobe. Sí. Tercera base ta coge den gran forma. Tiro pa primera. Out na primera. Safe na primera. Bala cay. Pero e manager di Mexico ta contento. Ta saca e primera base manda esun original. Facil. El a cumpli caba. Sí. Un movecion un poco extraño. La primera bola que tin Alexis. Sí. E por hinca Hernandez bek den wega ahí. Sí. Guillon Sebastiana. Dos, dos error di fangalmento, fangumento. Sí. Di primera. Bo ta mes ora si bo kere riba e fangalmento. Sí. Mes ora ta e korekshon. Sí. Fangal, nan ta yama ora ta ke bo sa kon tenta bo tin di fangal. Sí. Chief umpire ta bai seke scorer. Sí. Pa eksplikashon di kiko e kambio ta. E maneho di Mexico ta insisti ku Cervantes ta laga dos bala kai. Nan ta keda wantel e. Si. I e ta yama awor aki, manera mi ta tumando nota e ta yama, bai yama e manager ku e pitcher tin 91 lansamentu konforme e informashon dje scorer pa pone nan na altura pa nan sa. Si. E ora ei. Koredor den skina nan pa Kòrsou. E Guillon Sebastian ta den kai bateo. Si, Guillon Sebastiana ta di ocho batedor den aki. Presentando e pitcher di banda. E lanzamento, strike canta. Martinez su ultimo bateador. Probablemente tin 91 lanzamento tira. Presentando e pitcher. E lanzamento. Tiro pa tercera. Bata baile na tercera base. E tiro pa segunda. Safe na segunda. Ja. Pero un corremento di base errático, sí. Sí. Y bo ta mira awor que cu e coach para na tercera y ta mirando. Sí, es una segunda, nada, Sí. nada de ver. Nada de ver, sí. Para di para tranquilo. Pero trabou di wante di tercero ta out na tercera tambe. Un corremento Sí. di base errático di pariba. Juist. Nan ta logra di nota un carrera si e 9-6. E conteo ta di 1 y 1. Pa, pa, sorry, pa Sebastiana. Swing. Foul atras. Sí, wega bruha aki pa Mexico. Sí, error nan. Sí, dos carrera extra. Wega mester 9-4. Creo que era 9-6, riba dos error. E batazo, riba cabeza di pitcher. E segunda base 30 kue, bira tira primera, pero lati. El a haci un bon jugada, naturalmente, porque un bay cay, el a tira bala foi posicion completo. El a sinti alguien, el a cay riba su lomba cu su E man di coach, tira. Coach Cuello y e manager Rodriguez, tur dos ta sali pa bay bewak. E segunda base. Segunda base riba tereno y nan. E umpire di Aruba ta bin cerca. Y otro umpire tambe cu ta Martina Fanchi tambe ta yega cerca. Nos ta mira ku e personal di Cruz Cora tambe ta bin serka pa di e forma ei wak kiko e e kos ta unda e ta sintiendo doló pa di e forma ei nan por asistié. Mientras tanto nos ta aprovecha di e oportunidat pa nos ban pa un break komersial ora ku nos ta e bek nos tin kontinuashon di e partido aki na Post 6. Mexico ta ganando Kòrsou ku skor di 9-6 den kabes di di sinku entrada. Extra, Sinti su presencia tur caminda. Huntu nos ta tene Kòrsou limpi. Si bo sa, nos tur sa, e isla ta di nos e ta. Si nos tur recicla, nos yunan tur lo disfruta. Tene nos isla limpi bunita, pa nos tur por disfruta. No tira shusha bou, ban cuida nos cas, ta nos Kòrsou. Tene nos pais limpi, ban cuida Kòrsou. Ban cuida, limpia nos pais limpi. No shusha Kòrsou, ban cuida. Kòrsou shushi shushi ta bira nada, tenele limpi di nos e ta. Digital banking online RBC. RBC banking online pay your bills anytime. RBC digital banking is so easy. Granny and Grandad can do it. Sign up for online banking or download the RBC Caribbean app. With RBC, it's safe and easy. Send your money hassle free. RBC. Visit rbc.com slash Caribbean slash bank at home. Continuacion di e partido aki na post 6. Mexico contra di Corsou. 9 pa 6 e partido na favor di Mexico, pero Corsou de entrada aki ta logra di nota dos carrera y ta botando e presion necesario riba e equipo di Mexico. Ta bin cambio di pitcher tambe na momento cu e Pesina cu tabata hunga den center ta bin pa bin picha y nos ta tuma nota tambe cu tin Castro. Let me wak unda Castro ta bai ori. Castro ta e segunda base. Let me wak si Castro ta bai outfield ori. Pa djei nos. Si, Castro bai den direccion di right field ei. Mexico haciendo su cambio necesario. Samuel Martinez ta bai segunda. Si, Castro ta bai right field. Si. Pesina ta bin picha. Barberena cu ta den right ta move bai center. Barberena. Y pa Corsou Simon Rodriguez. Ta batedor cu ta bin tuma turno cu corredor na tercera y primera. Animacion den fondo di e team di Mexico. Sebastian ta infeliz de ori. Di riba batazo pa segunda. Awor manera Luis a bisa, Simon Rodriguez di uno nada ta conecta bala skerpi den man di e pitcher. Den su ultimo turno, den su prome turno ta ricibi base por bola. E ta un dje batidornan ku ta konektá bala bon. Sinku shen di averahe promé ku e wega aki a kuminsá. Promé lansamentu hit by pitch. Amor a la patria, al equipo y a ti mismo. Chief Empire ta corda e pitcher Pesina mesora riba e saludo cu mester wordo haci ey. Y Franjan a set te batedor di turno. Franjan a abri in aki recibiendo hit by pitch. Si. Nota careda riba triple di Lodimar Catalina. Den mesun inning aki, inning number 5. Bataso pa short. E bal ta sigui di hit pa left. Un karera nota. Di dos tambe ta bini. E tiro ta bini home. Safe no. Mekor ta bai tersera. E tiro pa segunda. Safe. E ta logra en ke pierde. Safe na segunda. Si, dikon e abrimento di mas ei? Pa bo, pa bo, pa bo trata na, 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 na hasi kiko. E hugada ta biniendo kaba. Si. Bo mester wak fuera e catcher ku e bala. Enton konosiendo e catcher ku bo tin, pakiko bo riesga? Si. Kòrsou ta nota dos kareda mas. Si. Kòrsou ta nota dos kareda mas i poko poko sigur pia pia manera un trambia. Si, Kòrsou tin e kaliber. 9 pa 8. E partido di Reynor Martes ta bin tuma turno ku koredor na segunda i primera. Tin dos out e short a tin, no komprendé. Si. E lansamentu den kabes. Jesus. Hit by pitch. Di dos hit by pitch kaba ki pitch ta tira. I nos por a tuma awor nota awor i si nos nos direktor por laga e kamarógrafo di di nos a tersera ei kue e shot ku tabata tin bou di palu pa di e forma ei nos hay un bista tambe di kon Cruz Cora ta bezig ta atendé ku e hugadó tambe ku a sali for di partido. Nan ta bezig ta dun'é masashi na e brasa ei kimen el a sinti su skouder e ora ei riba e hugada di krusa su kurpa ei pa bira tira primera tanten ku coach a sali pa kombersá ku su pitcher i ku su kuadro. 9 pa 8 partido, koredor na tersera i primera tin dos out i Lodimar Catalina ta e bateador di turno. Kòrsou ku tur e posibilidat pa por empatá e partido den e entrada aki. Lodimar Catalina práktikamente riba e plato. E chief ta bis'é no. Si. Ta mark'é p'e bis'é ku no, muchu serka. Juist. Tras di esaki bo ta keda. Awor E aki. kuerpo tékniko a mand'é para riba e plato wak ku algun algun hende e por kai mas. Juist. Base yen pariba ku chèns di bai ariba den e wega aki. E lansamentu strike. Catalina konektá dos hit den e partido aki. Un hit pa center i un triple. Presentando e pitcher. Vecino. E lansamentu. Bal ta baila ku e catcher. I karera empate ta nota. Masha bochincha ta bini mas mexicano aki den ku yu Kòrsou. Juist. Tiki bochincha so. E wega ta empatá. E momento mas bòltu tambe. Si, shete karera pa pariba, manera nos a bisa, fe trempan. Pariba ku bon chèns di bai ariba i finalmente gana e partido aki. Nan tin ku hunga un bes aki trobe shete ocho anochi kontra Pabou. Pariba dilanti. Presentando e pitcher. Ivan, e lanzamento. Bola. Tratando pa nan mantene nan invicto. E corredor mester ta mas bibo awor aki. Si. Oscar Pesina, e pitcher. E lanzamento. Banda bala ke catcher. Pass ball. I Kòrsou ta bai ariba. Kòrsou ta bai ariba 10 pa 9. Parti di vista di públiko tambe dugout di team di Kòrsou. Si. E maneho tékniko a preferá di keda ku Cervantes na primera. Kaminda el haña out number 3, dos bia pa saka. Si. Pa Fongo. Fongel. Fangel e bala. Fongo. Base por bola. Base por bola. Catalina ta bai. Si. I Tiziano. Tiziano. Maximiliana. Tiziano. Ta bin tuma turno. Maximiliana ta bin tuma turno. Cruz ta sali. E pitcher mes ta bira. Manda e bala pa e shortstop. Si, atakando ekipo di Kòrsou, ocho kareda akinan den kabes di di sinku i ainda ainda no sera. Nos tin un bista akinan ku kaminda e personal di Cruz Kòrá ta atendiendo e Castro ku la kuminsá na segunda. Bon trabou di Cruz Kòrá, Rode Kruis, Rode Kruis, eerste hulp bij ongelukken. Nos ta. Sí, korekto. Nos ta ban pa un break komersial ora ku nos ta bek. Pitcher nobo pa ekipo di Mexico. Let me call you welcome, welcome to my island. We say bombini, so put on your douchey smile. Why we say bombini, Curaçao, bombini, Baraka dushi Kòrsou. Eta bombini, Curaçao, bombini, welcome to the sun that you want and the beaches you need. Bombini, everything right here in Curaçao. Curaçao, bombini, welcome to all. Bek aki na post 6, Kòrsou awor ariba 10 pa 9. Ganando ekipo di Mexico despues di tabata atras 9 pa 2. Tin koredor na tersera i primera i ta bin tuma turno. Maximiliana. Pitcher no. Si, Tiziano Maximiliano. Pitcher nobo tambe. Nos tin Sebastian Rivera. E shortstop. Si, e shortstop. Ta bin picha. Sebastian Rivera e shortstop. Dies pa nuebe ariba pa ariba. Wega ocho kareda. Error crucial di Alexis Cervantes ku ke tu bai ta na primera pa Mexico. Nan a los un pies ei. Sí. Sal di canta no yori. Sí. Al comienzo mexicano a canta e pies ei. Sí, awor ke nan manda e bek pa nan aki, hombre. Koki. Hunto ku nos den palco banda kaminda nos ta aki nos tin henter e team di Ruba tambe ku ta sinta aki nan siguiente partido. E ta di importancia pa nan tambe pa nan sa e ora ei kon ta para ku nan tambe den e standing, Jeff. Sí. Y un ekipo lo kai afó, probablemente Colombia. Sí. Tin e momentonan aki tin sero gana, tres perdí. Aruba tin un y dos. E dos Kòrsounan tin dos y nada. E lanzamentu bola. Dies pa nuebe ariba pariba. Campeonato Intermediate Latino. E wega di mañan entre Colombia cu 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 Aruba ta bay bira e con ta bisa e wega crucial. Corecto. Pa Aruba sigur pa nan sòru pa nan nan gana pa nan ta den. Of nan tin sòru di gana Colombia enton di mes nan ta den e ora ei. Mirando cu Colombia ta keda e ora ei e unico team cu of e team cu no ta tin victoria. Si. Colombia ta cansa pero Colombia tin e pitcher grandi impresionante. Si. ku por dominá kualke ekipo a base e lansamentunan ku nos a mira di dje. Sí, i e estatura tambe ta ta un ròl un tiki impreshonante riba e e hugadónan aki. Bo a yanga e kurpa grandi asina riba bo. E lansamentu, bola. Presentando e pitcher di banda. E lanzamento bola. Base por bola. Base por bola. Maximiliana ta bai primera base nan ta bolbe yena pa e team di Kòrsou i Tairino Bautisma ku ta di dos na den partido ku dos ponche ta esun ku ta bin tuma turno na kontinuashon. Base nan yen pa Kòrsou 10-9 partido nos ta den kabes di inning number sinku. Sí. E pitcher ta Sebastian Rivera. E ta di tres pitcher di ekipo mexicano. Presentando e pitcher. E lanzamento bola alto aden. E pitcher di tres pitcher di ekipo mexicano. E lanzamento bola. E awor aki nan ta para laga e picha paso plato no ta ei. Sí, sí, sí. Lanzamentonan bastante cerca mester bisa. Pero te umpire tin mihó bista. E ta cerca. E lanzamento. Strike canta. Sebastian Rivera ku tabata short a bin picha. Samuel Martinez ta den short den momentonan aki. E lanzamento bola. Y Oscar Pesina ta na segunda. Na primera nos tin Alexis Cervantes y na tercera Leonel Bustos. Presentando e lanzamento bola alto, base por bola. Y na bate ta bini awor Aset. Sí, Aset, Kyle de Aset. Ta esun ku ta bin tuma turno ku base nan yen aki. Aset mester tabata out number 3, pero e Roger primera base. A pone ku despues di esei a bin bati dies batidor mas. Juist. E wega bolto kompleto. Sí, e wega bolto kompleto. E dos erornan na primera ei krusial den e partido. 11 pa 9 awor. Kòrsou ariba. Lanzamento ta strike kanta riba e skina djaden. Chief umpire ta Kenneth Peter ku asistencia na primera di Eldrin Ortega, na segunda Martina y na tercera Prison. E pitcher di banda ku base yen. E lanzamento swing den mashi. Strike di dos. Venga bira 11 pa 9. Ariba, pa ariba. Pitcher tomando seña di su catcher. Pitcher ta Rivera. Sebastian Rivera. E lanzamento. Strike canta di tres ponche. Pero un total di nuebe careda pa ekipo di Kòrsou Pariba. Aki nan den kabes di sinku inning. Kuater inning i mei. Pariba 11, Mexico 9. Un di nos pashonnan di mas grandi aparte di aportá na desaroyo di nos gobièrnu ta apoyá e hubentut i e komunidat kaminda nos ta biba i traha. Ku hopi orguyo, SOAB ta sostené vários ekipo i aktividatnan di deporte. den un esfuerso pa stimulá e kresementu i desaroyo di nos pais. SOAB, We Know Government. Digital banking online RBC. RBC Banking Online. Pay your bills anytime. RBC Digital Banking is so easy. Granny and Grandad can do it. Sign up for online banking or download the RBC Caribbean app. With RBC, it's safe and easy. Send your money hassle free. RBC. Visit rbc.com slash Caribbean slash bank at home. Abo tambe por biba relahá i disfrutá trankil, sabiendo ku den kaso di un kandela ku por kousa daño na bo kas i bo kontenido, òf un mal tempu i orkan ku por kousa inundashon, pero tambe bo por ta trankil sabiendo ku bo propiedat Ta sigurá den kaso di un kiebro. Pa bo seguro di kandela ekstendé di Aska, chat live ku nos via www.askanv.com òf bishitá bo broker preferí. Mi por biba trankil paso mi sa ku mi kas ta bon sigurá na Aska Insurances. Nos ta bek aki na post 6 ku kontinuashon di e partido. Nos tin Oscar Pesina ku tin bin tuma turno, Sebastian Rivera i Samuel Martinez. Nan ta e tres prome batedornan pa ekipo di Mexico. Aki den bòm di inning number 5, 11 pa 9, Kòrsou ganando e ekipo di Mexico. Vega bòl di formal aki. Si. Nuebe kareda. Strike kantá. Nuebe kareda. Pariba logra hinka. Na hinka dos. E outnan keda kai, kai, kai. Mexico no tabata saka e outnan. I awor aki pariba ta riba. Diesun pa nuebe. Aruba t'ei. Sí. Kòrsou Pabou tambe t'ei. Kòrsou Pabou longa kontra Mexico djis aki. Bataso pa segunda. Segunda base kuné. Pa primera. Ai ai ai. Eror den tiro. Para ta baila ke primera base un tiro abou. Jackie Pei abou. Sí. No. Mal tiro di e segunda base. Sebastiana. Sebastiana. Manager bo sta atento. Si bo ta conoce bo cambia nan back. No drumi. Sungo la bati, bo ta riba caba. Bon na bate, menos bon defensivo. Manda bo solda nan back. Si. Na bate awor ta bini. Y no tin wak duna chance pa nada sosode. Lanzamento bola. Error di segunda base. Si. Cu ta Sebastiana. Mira e number. Rivera mester bin Si, bati. Rivera ta na bati, batiando. Si, number 34, Rivera cu tabata 04. shortstop. 04 su number ta. E ta e unico cu tin cero dilanti di e numbernan. P'esey awor el a pone mi duda tambe un dado momento. Y mi taba buscando un diescuater, pero no tin ni un diescuater den e team di Mexico. Bal ta bay laga e catcher. Si, e 04 ey. Mi no a mira riba e line up. Ah, ta 04, nan a skibi un tiki straño. Esaki manera ta 34. 04. Si. Rivera ta embasá riba base por bola y riba e hugada e pass ball di e si nan a score e pass ball of mi ta wak si e score lo score como wild pitch. Manager ta sali aki. Si, ta sali pa bay combersa. Jellison Beaumont ta bin combersa cu e pitcher Maximiliana cu by the way a tira bastante lansamento. Nos bay check esey. Maximiliano tin 82 lanzamento ta bai. Tin cambio ta cuminsa bai tuma lugar aki. Si, mester gana e wega aki. Si. Ta bai tin cambionan cu ta bai tuma lugar. Nos ta mira. E number shete ta bai left. Sebastian ta bai left. Pa cuminsa bini. E ta papiando ke ta bai cu su cuadro ayi. Sebastian a bai left y segun nos Lodimar. Catalina, Catalina. a bin segundo y ori. Si. Catalina. Catalina ta bin segunda. E partido ta continua. Partido ta sigui. Samuel Martinez den caha di bateo pa ekipo di Mexico. Nan tin corredor na tercera y primera. E lanzamento da bola. Staan parcial na Aruba. E manager ku ta Gregory Manuel a puntra score y sigui bai ku su muchanan. Sí. Nan a bin un rato bin un uitje. Sí. Un bon chance debi ku nan di un gana. Sí. Nan por clasifica di 4, nan por clasifica di 3, di 2, sí ta dificil pa nan yega. Sí. E lanzamento. Sai canta riba esquina dje afo. Samuel Martinez a conecta dos hit den partido. Tin dos hit pa left. Di 3-2 den partido. Lanzamento ta bou. Wega dura bastante caba. Nos ta bayendo pa dos ora y media di wega. Juist. Pero e cantidad di caredanan cu ta tin y e momentonan cu a para wega pa sea lesion of cambio. Swing riba un bala den su cara. Si hom. Bo no mester ni wak e batidor. Te coach, e manager na tercera bo mester a wak. Ta cu e su cara tapa su cara ey. Si. Esey so ta duna bo indicacion di kico lo a pasa na un play ti ora. Correcto. 3 y 2 e conteo, 3 ball y 2 strike. Un batazo di foul parti primera. Chama ta cara di Aruba y bala pasa su dilanti. Ta Sí. arriba. Presentando e pitcher di banda. E lanzamento. Bola. Base por bola, base por bola. E corredor na primera. Uta Rivera ta mané sigur dje base por bola. Un laga pa er canta. Sí, no sali bai pa bon yabo den den surprise. Sí, bien bo keda. Joaquin Hernandez ta bin tuma turno. Joaquin ta bati dos lengo. Manager ta bolbe sali aki. Ta parse di bai bira tur kos pa e pitcher di Kòrsou. E ta tuma e bala i e ta entrega e bala na Calda Set. Ban pa un break komersial ora ku nos ta ei bek. Kontinuashon di e partido. Pitcher nobo pa e ekipo di Kòrsou aki na post 6. Kòrsou 11, Mexico 9 ku base yen. Extra, Sinti su presencia tur caminda. Huntu nos ta tene Kòrsou limpi. Si bo sa, nos tur sa, e isla ta di nos e ta. Si nos tur recicla, nos yunan tur lo disfruta. Tene nos isla limpi bunita, pa nos tur por disfruta. No tira shusha bou, ban cuida nos cas, ta nos Kòrsou, tene nos pais. Ban cuida Kòrsou, ban cuida, limpia nos pais. No shusha Kòrsou, ban cuida. Kòrsou shushi shushi ta bira nada, tenele limpi di nos e ta. Digital banking online RBC. RBC banking online pay your bills anytime. RBC digital banking is so easy. Granny and Grandad can do it. Sign up for online banking or download the RBC Caribbean app. With RBC, it's safe and easy. Send your money hassle free. RBC. Visit rbc.com slash Caribbean slash bank at home. Djesun pa nuebe ekipo di Kòrsou ta ganando ekipo di Mexico. Nos ta den bòm di inning number sinku. Basenan ta yen pa Mexico. Nan ta menasando i Joaquin Hernandez ta e batedor ku tin di bin tuma turno na momento ku Kòrsou a hasi kambio di pitcher i awor ta Kyle Dasset ta e pitcher di relevo pa e ekipo di Kòrsou. No tin out aki den bòm di inning number sinku. Sí, Kyle Dasset a tira den e prome partido. E wega entre Kòrsou i Aruba a tira dos inning tremendo. Poncho un batedor i tira un base pa bola sin tuma karera. Un dje reservanan pero den gran forma di Kòrsou pariba. Mexico haña poko animo aki bek. Base yen sin out. E lanzamento, bon curva. Strike canta Joaquin Hernandez. Awe ta di 2-1. Base por bola, doblete y linea pa center. Tercer bate. Dale bala bon awe. Ata bala ke catcher. Y na momento cu e bala keda pega aki tras ta bala morto. No por tin mas avance. Mexico ta score un carrera. Pesina ta nota. Sí, nan a cuminsa carrera sushi, no? Riba error di segunda base. El a embasa. Mendi con cu bay bin carrera ta keda sushi. Juist. Wega bira 12 dies. 11 dies. 11 dies. 11 ba pa riba. 10 pa Mexico. Corredor na tercera y segunda bor. Cuadra den. Representante pitcher. El lanzamiento alto. Mi ta bou dje impresion tog cu nos team local di pariba aki no tin hopi fanatico den stadion awe. E hecho cu ta e wega ta hungando bou di ora di trabou mi ta kere ta hungando un rol cu no tin animacion cu bo por spera cu no ta esun di e DJ. Y despues di e medidanan tambe cu gobierno a tuma no tabata planea pa tin wega awe. Swing. Tiro pa pa primera. primera. E corredor ta biom, e ta nota. E wee jugada aki, ya, ningun di hasi. Te corredor a core bon. Sí. So, na momento cu bos e batedor swing poncha, e bala pica, e tin cu tira primera. Juist. E tin cu tira primera lier tambe. So, e corredor, e batedor cu lo bira corredor, a sali bay mesora. Y e reaccion mester ta e mesora ke men. Bautismo tambe mester ta prepará na primera ei pa manera e fanga e bala e bira mesora sòru pa e kon ta bisa e e tiro bin bek omo. Guillermo Hernandez ta bin tuma turno. Hernandez ta a start na primera ei. E ta bin bati bek e ora ei. El a drenta wega bek awor aki e ora ei. Tudu cheke. Hernandez. Sí, Guillermo Hernandez. Ah, un cambio extraño. Mas que mandé más hora. Amo. Ja. E lanzamento. Bata baile que catcher. Been back. Bon aguantar. Bon correr di eh, corredor na tercera. Kuta Samuel Martinez. Sí, awor Guillermo Hernandez ku ta cuarto bate. La abri wega. Tal un doblete bon dame. Lanzamento. Strike cantá. Dos ball un strike. Presentando e pitcher Kyle Bassett. Liña sólido pa left. Bala aki ta bai te patras aya. I te segunda e koredor Guillermo Hernandez. Si no, na si no bon pa por di tene Hernandez afó un rato. Te awor ki kela bin bati. Si, si. Hernandez dale bala aki duro, un kurva para wak e kurva kibra, konekt'é sólido. Si. Doblete pa left y Mexico a bay ariba. 12 pa 11 ariba Mexico. Fernando de la Rosa ta bin core, a bay core pa Hernandez. Corredor y cortesia. Si. E ta na segunda ei. Fernando de la Rosa. Na bate Jose Jaime. Si. Jose Jaime awe ta di Jaime tambe dos uno. Si. E tambe ta tin un doblete den e prome entrada kaminda ku Mexico a ranka sali. A sali duro ku shete karera. Si. Sentando e pitcher. A set. Un fly den teritorio foul. Pa fo'i tereno wega. Wega aki rumo pa tres ora. Si hom. Sin pasa sinku inning. Mexico shete karera den prome, dos den di dos. Awor tres te ainda den di sinku. Presentando a set di banda. Lanzamento, batazo di foul, parti tercera. Tizaino Maximiliana awor ta na tercera. Reynor Martes. Ta den short. Ta den short. Lo di Mark Catalina na segunda. Tairino Beaumont. Bautisma. Bautisma, sorry. Cuadro den nan ta hungando. Strike cantá e di dos. José Jamilio na bate. Mexico ariba 12 pa 11. Esta hungando bom di di 5 inning. Un fly foi terreno wega atrobe. Sí. Irmão auto com ele. É zona estranho. Mexico a começar a animar atrobe. Sí. E konan di e artefactonan di palu ku nan tin pa klap riba djei. Te koi ta e bochincha ku bo ta skuchando den background aki. Swing den bashi ponche. Bon curva di a set. Sí. Bateador de turno ta Leonel Bustos, e tercera base di ekipo di Mexico. Tin koredor na tercera. Mexico a tuma, a empatá i bai dilanti den e entrada aki. Tin dos out. Kyle da set riba montículo pa ekipo di Kòrsou. Presentando de Hazet. As un kos straño bai tercera. E manager a expliqué, tene aki compadre, concentra y den lo Michael ahí. Sí. Presentando Hazet. E lanzamento un fly altísimo den territorio foul. For di terreno wega. Ainda e parkeerplaats no ta yen, ke men. Sí. Caminda la calle si ta caminda auto ta parkeer, ke men. Di abo ku ta sigui nos ku por hinka auto paden, wak bo auto. Sí. Wak bo kaya tambe. Swing foul atras. Sí. Bustos tin bon bista riba e lanzamentonan di Dacer. Ekipo pariba remata den abril de inning aki, inning number 5 ku 9 kareda. Wega tabata 11 pa 2. Justamente bala 9 pa 2 prome ki inning abri. Sí. Den inning aki tur kos sosode. Sí, bon blokeá einan pa Simon Rodriguez. Kyle Garcia ta blo amagá pa tira tercer ei. Di banda e ta bin. Swing den bashí. Strike di tres ponche. Pero. Pero. Tres kareda pa Mexico. Despues di sinku inning kompleto nan ta bai ariba bek. E wega ta 12 pa Mexico, 11 pa Kòrsou pariba. Let me call you welcome, welcome to my island. We say bombini, so put on your douchey smile. Why we say bombini, Curaçao, bombini, Maraca douchey Curaçao. Curaçao, all the sun that you want and the beaches you need. Everything right here in Curacao. Curacao, bombini, welcome to all. Extra Curaçao riba e plataforma digital for di post 6 aki na Rio Canario. Treciendo pa e partido entre ekipo di Kòrsou pariba y e ekipo di Mexico den e Campeonato Latinoamericano di Intermediate League cu ta tumando lugar aki na Kòrsou. Pendiente pa ora siman bolta aki. Ta den weekend aki mes e team di Kòrsou Little ta biaha pa Punta Cana caminda nan lo bay participa na e Campeonato di Caribe di Little League. Si, e campeonato ta di sinku pa dies segun mi nan ta biaha djadumingo, nan ta bay double check. Si, tin korekto. Ewa, mañana ta unu, djabièrnè dos, tres, korekto, dia tres nan ta bia. Si, Jurion Ogenia ta bin bati, sigui pa Sebastiana, seguidamente Rodriguez. Esei ta e tres prome batedornan pa ekipo di Kòrsou. Aki den kabesa di seis, Rivera ta riba montíkulo, Sebastian Rivera, pitcher pa ekipo di Mexico. E lansamento ta bini un strike kantá e prome riba e skina di afó. Sero bòl di un strike pa Eugenia, Jurion Eugenia. E pitcher ta kla presentando. E lansamento ta bini bataso den direccion di center. E center field ta corre bai patras, sigui bai patras, saca wante, no ta yega. Bala ta pica den muraya, doblando, yegando segunda y e ta wanta na segunda ey. Nan ta manda bai back mesora ey. Sí. Eugenia no ke speed. Sí. No ke speed manera algun dje otro hobennan. Pero cu un bon doblete pa abri entrada aki, pa di e forma ey Corsou busca moda di bin bek. Nan ta atras solamente un kareda, 12 pa 11, Mexico ta ganando aki den kabes di seis entrada y nan ta manda un koredor emergente pa Eugenia, number 27 ta bay kore. Zidane Ataf. Zidane Ataf. Na bate Guion Sebastiano. Guion Sebastiana e no a habri e wega. El a bini na lugar di Deverson Papa. E ta batiendo di uno uno. E ta cruza pa toque. E lanzamento di un strike anta. Atomista di e corredor Ataf na segunda. Di banda Rivera ta komuniká ku su catcher ku ta wak den direkshon di dugout ei. Peña seña i awor e ta pas'é. Rivera ta kla, e batedó ta bolbe krusa pa buta toke. E lansamentu a bini om, e ta keda afó. Catcher ku ta Jose Jaime ta biniendo hopi serka pa trata na frame. Nan a manda Alexander Castro. Castro bin catcher no? A bin catcher awor aki, si. E number 50. Comunicando cu su pitcher Rivera. E ta cla, lanzamento ta bini om, alto y aden. Baseball Intermediate League. Nos tomando nota tambe ku e team di Kòrsou ku tin di hunga un dis aki. Ta kanando ta biniendo den for di Man Camp. Nan a drenta kura kaba aki. Swing grandi alto ei. Sí, un lanzamento hopi alto. E team di Kòrsou ta kana drenta kura ku nan yèl. I ta da atenshon mesora ei. Dos i dos e konteo, dos bòl i dos strike. E pitcher ta kla. Rivera ta bira check segundo ei. Su lanzamento bini om, e ta resulta haltu i afó. 3 i 2 awor, 3 i 2, 3 bòl i 2 strike, konteo kompleto. No tin out, koredor na segunda, kabes di inning number 6. Bo ta siguiendo beisbòl a traves di Extra Deporte. Beisbòl ta aki e ta biba. Rivera ta kla. Su lanzamento bini om, swing grandi den bashi. Ponche. Sebastian ta poncha y ta bira e prome out. Aki den kabes di 16. Simon Rodriguez. E catcher ta bin tuma turno. E no tin turno oficial, un base por bola, un hit by pitch. Corredor na segunda. Ataf. Rivera, su lanzamento bini home, e ta resulta afo. Bala ta canta strike, tiro pa tercera. Safe na tercera, un medio delay steal ei. Sí, Ku por poco ta resulta robes pa Sí, Tafi. si tiro lo bin bon lo ta out. E tercera base a bula cabes pa cu e bala. Sí, evitando Bustos a careda. bula, Bustos a a saca su wante neti pa e wante y e umpire di tercera Van der Wiesen, Otto Briesen, ta duna e chèns pa e zwaai e man un ratu ei p'e lòs ei, so e mester a rèk kompleto pa e por haña chèns di fanga e bala. I esei ta e oportunidat ku a ta for a slide tene i drenta Sei Fiori. Koredor na tersera awor ku un out. E lansamentu a bini home, kurva swing grandi den bashí. Simon ta di un i nada den un inning di hopi moveshon ei. El a faya un turno. No, el a sali out di uno tres. Uno tres den di kuater inning. E pitcher pa primera. E ta batiendo di uno nada. Un hit by pitch, un base por bola y un bia di pitcher pa primera. Rivera su lanzamento bini om, ma ta resulta alto. Un y dos over, un bola y dos strike. Fanaticonan di Mexico, pitcher Rivera, catcher Castro. Pero ta chief umpire di esun cu ta canta. Un y dos over, un bola y dos strike. Un ala blanca por a pasa net tras di cabes di Chief umpire. Lanzamento bini om, strike canta y tres. Boqueta para wak. Nan ta canta bo. Sí, el a confia mucho, especialmente na momento cu ta un bala bastante cerca. Juist. Un bala bastante cerca, anto e ora bo tin cu cuminsa pensa cu hendenan a reclama, zundra, keseynan, anto pa bo watch out e siguiente lanzamento. Correcto. Franjana seta drenta den kade bateo pa tuma turno. Tin dos out, corredor na tercera. Rivera ta kla, su lanzamento bini om. Strike canta. A seta bira wachi Fempire, mane. Pordonami. Ta pidi tempo. Sali cu e rosé pa bin bek. Ata Fabiano na tercera. Lo tin dos out e cuadro bay patras bek. Si, Bustos cuidando na tercera. Rivera su lanzamento bin un batazo que shortstop ta saca wante y captura pa out number 3. Un corredor ta keda na base pa equipo di Corsou den cabeza di 6 entrada. Nada pa Corsou. Despues di 5 inning y mei, Mexico 12, Corsou 11. Un di nos pasionnan di mas grandi aparte di aporta na desaroyo di nos gobierno ta apoya e hubentud y e comunidad caminda nos ta biba y traha. Cu hopi orguyo SOAB ta sostene varios ekipo y actividadnan di deporte den un esfuerso pa stimula e crecemento y desaroyo di nos pais. SOAB, We Know Government. Digital banking online RBC. RBC banking online. Pay your bills anytime. RBC Digital Banking is so easy. Granny and Grandad can do it. Sign up for online banking or download the RBC Caribbean app. With RBC, it's safe and easy. Send your money hassle free. RBC. Visit rbc.com slash Caribbean slash bank at home. Abo tambe por biba relahá i disfrutá trankil, sabiendo ku den kaso di un kandela ku por kousa daño na bo kas i bo kontenido, òf un mal tempu i orkan ku por kousa inundashon, pero tambe bo por ta trankil sabiendo ku bo propiedat ta sigurá den kaso di un kiebro. Pa bo seguro di kandela ekstendé di Aska, chat live ku nos via www.askanv.com òf bishitá bo broker preferí. Mi por biba trankil paso mi sa ku mi kas ta bon sigurá na Aska Insurances. Bek aki. Continuacion di e partido e manager ta conversa cu su pitcher da set cala bin te den zona di foul aki y Corsou tin mane un par di cambio segun mi. Si, e prome tres bateadornan pa Mexico ta Alonso Beraberena, Alexander Castro y Fernando de la Rosa. Nos ta check sigur sigur cu ta e tresnan aki. Bo mesa hopi cambio den. Si. Wak si Pesina bin bek si of no. Si, corecto. E pitcher da seta kla su lanzamento bini om. E batazo. E pitcher mes ta bira kue, e ta bira sali di abou, e ta bira tira primera. Y di uno tres nos tin e prome out aki den bom di inning number seis. 12 pa 11 Mexico ta ganando Corsou pa riba. Si. Na bate Dagoberto Hernandez. No, Castro también bate aki. Si. Alexander Castro. Alexander Castro bin bek den wega, si. Te ta kechando awor. Da set, su lanzamento bini om haltu. Bola di prome. Un bola sin strike. Bien ta baha un tiki awor aki. E lanzamento ta bira haltu y aden. Nos ta den yega tres wega aki, tres ora di wega aki. Pero kuminsá algu pasá un. Juist. Oloshin ta para. Te hasta ora bo grité den tumba mes para pa mi. Ketu. Bola, base por bola. Bola 4, basta cerca si, pero bola. Base por bola. Ta Castro. Manager ta pidi tempo. Abato ta bini Pesina. Ora que bira llega ora ku nos un wak e numbernan ora e batedor na kana bin. Si. Cambio di pitcher ta bai tuma lugar pa e ekipo di Corsou. Nos ta mirando ku. E center fielder ta wòrdu pidí pa bin aden e ora ei pa e kambio bai tuma lugá. Ban pa un break komersial ora ku nos ta bek kontinuashon di e partido aki na Post 6, Mexico kontra di Kòrsou Pariba. Extra, Sinti su presencia tur caminda. Huntu nos ta tene Kòrsou limpi. Si bo sa, nos tur sa, e isla ta di nos e ta. Si nos tur recicla, nos yunan tur lo disfruta. Tene nos isla limpi bunita, pa nos tur por disfruta. No tira shusha bou, ban cuida nos cas, ta nos Kòrsou, tene nos pais. Limpi, ban cuida Kòrsou, ban cuid'e, limpia nos pais. Limpi, no shusha Kòrsou, ban cuid'e. Kòrsou shushi shushi ta bira nada, tenele limpi di nos e ta. Digital banking online RBC. RBC banking online pay your bills anytime. RBC Digital Banking is so easy. Granny and Grandad can do it. Sign up for online banking or download the RBC Caribbean app. With RBC, it's safe and easy. Send your money hassle free. RBC. Visit rbc.com slash Caribbean slash bank at home. Sigur sigur. Nos ta sigui aki. Ta Pesina mes tin bati. Si, Pesina ta bin bati. Pitcher nobo ta Franjana Set pa e team di Kòrsou. Tin koredor na primera. Pesina ta bateador slengo. Animashon di Mexico. Pitcher su lanzamento bini home. Bola di prome. Si apa e cana bay casi e ma casi sali. Si, si, si. Awor tambe bo a mira e mesun situacion. P'esei e catcher bira wak manera ta ki tin ta pasando aki. So e catcher sinti manera un otro un otro suspiro den su orea. Abao y aden pa bola. E di dos. Dos bola y sin strike. Fransjan a set. Bon recta si. Pero ta ainda dos bola. E umpire di tercera ta yega cerca di dje. Anto e ta indica cu mester cambia e wante. Si, mester cambia e wante. E wante tin ta two tone aki. Si. Ban check wak si nan otro wante pe si tin otro wante ei cu nan por fia ei. Esei tambe ta bira no ban wak. Ora bo manda ora bo kon ta bisa up customize bo wante. Si. Bo tin tene kuenta ku bo mester tin mas ku un wante ora si dado kaso bo ta picha. Si. Dos ball y sin strike. Tin un out. Bom di inning number 6. Corredor na primera pa ekipo di Mexico. Nan ta ganando e partido cu score di 12 pa 11. Tres sin nada awor e conteo. Tres ball y sin strike. E pitcher ta kla, su lanzamento bini om, e ta keda bou. Base por bola. Base por bola pa Pesina. Dos base por bola sigui. Sí. Y bo mes no ta yuda bo causa. Tin solamente un out. Y Sebastian Rivera ta drenta pa bin tuma turno. E pitcher su lansamento bini un strike and tie prome. E lansamento bini un batazo den direccion di left center. E bala ta pica entre dos y sigui bay patras. E center fielder ta want'é, pero e ta bira cay abou. Aceta biniendo cu tiro bek aden, pero un careda no ta pa ekipo di Mexico. Doblete di Rivera ta pone cu e score ta bira awor 13 pa 11. Corredornan na tercera y segunda awor. Si un bala no leu conecta pero bon coloca. Si. E left field tambe cu ta seta awor aki a tabata un gana hopi aden. Si. Mester a core basta pa yega e bala aki, no yeg'e. Center field tambe e bala bons bay lari mester a bringa cune. Un careda y dos coredor den posicion di nota y cuatro ta den. E lansamento bini om, strike canta e prome pa Samuel Martinez. Sí, tin dos hit awe. Tres y dos. Batiendo Sí. y dos hit den tres turno. Dos bate. Un jugador inteligente tambe, a sali como pitcher. Juist. Lansamento, batazo di foul cu ta bin patras aki. Y Mexico luchando mientras tanto. Kòrsou lo bini den su último oportunidat den kabes di shete inning. Sí. Wega yegando tres ora. E pitcher su lanzamento bini un batazo den direccion entre segunda y primera. Di hit pa right. Un carrera ta nota. Nan ta wanta e corredor na tercera na momento cu e lanzamento bini rapidamente bek den cuadro. Martinez a djis pone bate of manera bay wanta. E swing. Wanta e swing añe ku. Esei ta e kuadra den tambe ku bo mester hunga kuadra den n'e momentunan aki. I e bala pasa fásil, sin muchu velosidat, resultá di right. 14 awor pa Mexico. Joaquin Hernandez ta esun ku ta bin tuma turno. Koredor na e skinanan. 14 pa 11. Mexico probechando di tur oportunidat ku nan risibí. Pa nan nota carera. Otro bateador recio. Sí. Dale bala bon otro ocasion. E corredor ta bay di roba, e lanzamento ta halto pero no tin tiro. Sí. Robo di base pa Samuel Martinez. Na tercera y segunda awor e corredornan. Cu un out. E conteo ta di un y nada, un bola y sin strike. E lanzamento bini home, swing, foul. Banda e dugout. Di tercera e caminda equipo di Kòrsou ta ahí. Yeah, tin coach sinta ahí tambe. Ya, e sinta ahí. Sí. Sinta riba hopia. E bala pasa. Cerca di dje. Cerca di dje. El a sinti e spin dje bala. Lanzamento bini home, abou den tera. Bala ta bai bala e catcher, pero ta net kant di su pia mes ahí. Animacion ke tu bai di parti di e famia fanaticonan di ekipo di Mexico. Presentando e pitcher. A seta kla, su lanzamento bini om alto y afo. Bola. E conteo awor ta bira di 3 y 1. 3 bola y un strike y un out. Mexico amenazando aki den banda di 6 cu dos corredor na base na tercera y segunda. Nan ta ganando e partido cu score di 14 pa 11. E pitcher ta kla, su lanzamento bini oh, base por bola. Base nan ta yena. Pa Mexico. Y Guillermo Hernandez ta bin bati. Hernandez sabe, check, segun Hernandez si men 3 y 4 hit. Di e partido aki. 3 y 2, 2 RBI, 2 carrera anota. Juist. Manager Beaumont Jerryson ta bolbe sali. Sí. Jerryson tempo prospecto. Longa hopi aña den colegio na Estados Unidos. Y awor que tin e center fielder viniendo den y lo bay bira e cambio di pitcher. Lodimar Catalina ta bini aden pa bin pitcher. Bam pa un break. Nos ta bay bek un djis cu mas continuacion di e partido. Mexico 14. Kòrsou 11, bòm di inning number 6. Let me call you welcome. Welcome to my island. We say bon bini, so put on your douchey smile. Why we say bon bini, Curaçao, bon bini, Baraka dushi Kòrsou. E ta bon bini, Curaçao, bon bini, welcome to the sun that you want and the beaches you need. Everything right here in Curaçao. Curaçao, bon bini, welcome to all. Continuacion di e partido aki na post 6. Lodimar Catalina ta bin como pitcher di relevo pa e ekipo di Kòrsou na momento ku tin base yen den bòm di inning number 6 aki. I Mexico presionando, botando preshon. Sí. E lanzamento ta bola. Un bola y cero strike pa e Stephen Bartleby. Tempo rato aki. Y e ta bolbe marca e cajon di bateo. E ta tumando nota cu e jugadornan ta mucho riba e plato. Guillermo Hernandez ta den cajon di bateo. Lanzamento bini un batazo. Duro pa short, short in que guante, bala ta pica y sigui bay pa tras. Un carreta nota. Di dos carreta biniendo op, tiro ta bin op. Safe the home. Bala cay. Bala cay. Segun mi, si e catcher la tene, lo ta out. Si. E shortstop a bay usa el bari. Reynor Martis a trata na bari e bala aki. Si. Ideal pa double play. Anto nan dungando posicion di double play tambe e bala pasa bay patras. Awor si Mexico cu dos carrera mas. E wega bira dieseis diesun. Si. E ta bolbe cuminsa sali fe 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 caminda pa yega. Batazo duro pa left. E left fielder ta core bien den tin ke wante ta captura. Tiro ta bin rapidamente den cuadro no tin pisi core. Si, e bateador a manera sinti su man. Da set bon jugada, un manera medio sliding catch. Si. Wak ku na duna ah na konta eror di shortstop. Si, so e bala dal den wanta Si, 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 ta straño. Eror di shortstop, awor aki ta fly pa left. Bon hugada di da set a pone ku e koredornan no por a avansa. Number sinku, Leonel Bustos, e tremendo tercera base, tin dos ponche awor si. Di cuatro ta batiendo. Swing, Swing, foul atras. Foul atras. Cero ball y un strike pa Bustos. Bustos ta un di e hungadornan cu no a cambio. No tin hit. Tres y nada. E lanzamento bini om haltu. Bola y dos. Dos y uno conteo. Tin un E lanzamento bini om. Strike canta. E dice cara va cielo om. Ta come por la que se pasa. Corredor na tercera y segunda pa e equipo di Mexico. Bom di inning number 6. Score a ball to back di 6 pa 11 pa Mexico. E lanzamento bini om. Swing. Foul. Dje un par di semana mes ori. Ta interesante pa sa cuanto rato nan ta bay duna Mexico tambe di chance pa por descansa pa bin bek pa e e siguiente wega. Tambe Paso tin. e schedule ta sigui bay, e horario ta sigui bay mas atras e ori. Strike cantá di tres. Un strike cu tres na keda wak. Ponche. Sí, ponche. Out number 3 ta kai aki. Mexico ta laga dos corredor na base. Despues di seis inning completo, Mexico 16, Corsou 11. Un di nos pasionnan di mas grandi aparte di aporta na desaroyo di nos gobierno ta apoya e hubentud y e comunidad caminda nos ta biba y traha. Cu hopi orguyo, SOAB ta sostene varios ekipo y actividadnan di deporte den un esfuerso pa stimula e crecemento y desaroyo di nos pais. SOAB, We Know Government. Digital banking online RBC. RBC banking online. Pay your bills anytime. RBC Digital Banking is so easy. Granny and Grandad can do it. Sign up for online banking or download the RBC Caribbean app. With RBC, it's safe and easy. Send your money hassle free. RBC. Visit rbc.com slash Caribbean slash bank at home. Abo tambe por biba relahá i disfrutá trankil, sabiendo ku den kaso di un kandela ku por kousa daño na bo kas i bo kontenido, òf un mal tempu i orkan ku por kousa inundashon, pero tambe bo por ta trankil sabiendo ku bo propiedat ta sigurá den kaso di un kiebro. Pa bo seguro di kandela ekstendé di Aska, chat live ku nos via www.askanv.com òf bishitá bo broker preferí. Mi por biba trankil paso mi sa ku mi kas ta bon sigurá na Aska Insurances. E prome tres batedornan pa ekipo di Kòrsou aki den kabes di shete o ultimo oportunidat na bate pa e tim di Kòrsou ta Reynor Martes, Lodimar Catalina i Tizanio Maximiliana. Nan ta e tres prome batedornan pa e tim di Kòrsou aki den kabes di shete. Kòrsou perdiendo e partido ku skor di diesseis pa diesun aki na pos seis. Ok, ultimo oportunidad pa Corsou pariba. Un wega cu hopi careda. Sin duda e wega cu mas tanto careda di henter e campeonato aki, Campeonato Latino Americano di Intermediate. E weganan a caba. Ta, ta tin 22 pa 10 aki ayera. Si ta esun di mas tantu karera. Pariba kontra Colombia. Presentando e pitcher. E lansamentu strike kantá meimei. Sebastian Rivera ta pichando den e momentonan aki. Den plan di relevo pa Mexico. Si. I e ta e pitcher di record tambe. Lanzamento ta bola. Bustos na tercera ta hopi den. Sí. Bo wak cuando ta para ta hopi. Sí, mucho den. Y ke score aki no ta bale la pena. Sí, ke ben. Sí, ahí mester hunga mas diep. Cuadro ke hunga, e cuadro ke hunga den pa evita e wega chikitonan. No, awor aki tin dos strike. No ta probabel ke batedor aki ta e maneho tecnico tin cu mande atras. Bala por dale tambe mucho cerca cu dos strike. Y e batedor e ta ale bala. Martes dje biaha cu el a bati pa double play mes, el a ale duro pa e tercera base cu el a bay patras bay pisa. Ainda ta hopi den riba yerba. Sí. Sí, ahí no tengo ale riba dje pe sweet. Ate. Manera nos a pronostica cu e catcher nobo aki. Interference. Sí. E ta rek, el a rek e man di mas. E mester warda e lansamento e bala yega sa keche. Bo sali bai bai busk'é. Samuel. Numero 50 Castro. Alexander Castro, si. Si. Si, un base regalá. Vamos aki di pase aki. Lodimar Catalina ta e bateador di turno e number 20 riba su camiseta. Te ta bin bin bate awor aki pa Kòrsou den kabesa di shete tin un out. Koredor na primera. Manager Rodriguez tambe ta sali pa bai kombersá ku su kuadro i tambe su pitcher. Tanten e ta duna e oportunidat e ora i pa e catcher tambe e doló fri un rat ei. Sa si ta kambia la tuma e bala. Si ta Stanley sosega e pitcher sin gana ainda. Cambio di pitcher pa e ekipo di Mexico. Manera bo a mira ei te right fielder lo ta esun cu ta bin picha. Ban pa e anuncionan comercial di ora cu nos ta back. Continuacion di e partido aki na Post 6 na momento cu Alonso Barberena ta bin drenta di relevo pa e ekipo di Mexico. Let me call you welcome, welcome to my island. We say bombini, so put on your douchey smile. Why we say bombini, Curaçao, bombini, Baraka dushi Kòrsou. Esta bombini, Curaçao, bombini, welcome to all the sun that you want and the beaches you need. Everything right here in Curaçao, Curaçao, bombini, welcome to all. Cabes di shete aki na post 6. Koredor na primera pa team di Kòrsou. Kambio di pitcher pa e ekipo di Mexico. Alonso Barberena ta esun ku ta drenta pa bin picha. No tin out, koredor na primera i Lodimar Catalina ta e bateador di turno. Narashon den kargo di Jeffrey Martina. Lodimar Catalina, bon dia we. Di dos dos i dos empuha. E lanzamentu ta bola. Presentando e pitcher. Un di nos pasionnan di. Alonso Barbarena. Lanzamentu. Un di nos pasionnan di mas. Barberena, Barberena, Alonso Barberena. Presentando Barberena. Pitcher e ta tira malu. No. Bata bala e catcher. E segunda e corredor Martes. E te tipo di oportunidad cu bo tin di evita pa tuma lugar. Paso den un frega e wowo, bo paña bo cu wega ta bolbe empata. Si, esaki ta gamble di e maneho. Si, Team pa di kita maneho for di di Rivera. Si, pa guard'é pa di manera ke por bin tira djasabra. Si. Lanzamento, strike canta. No. Eso, bola. Bola. Canta prome cu e umpire canta. Si. Pero bo cu, bo cu e, e catcher di mesun zona strike. Si. E mexicano tambe rabia aki den. Tiziano Maximiliana. Maximiliana ta bin tuma turno ku koredor na segunda i primera. Lanzamentu, strike kantá. Catcher no maskoteá manera, Castro no maskoteá manera esun ku la kuminsá. Sí. Rodriguez. Shete, shete inning nos ta. Rodriguez, manager ta bin reclama. Sí. Chief umpire bisa un kos, esnan parcial na Kòrsou a ringa sin fin. Un kos ei. Ban wak kiti pasa aki. Pariba zundra e coach di Mexico. Of probablemente manager. No no pone ken ta manager riba e line up. Strike kanta. Maximiliano di 4 1 be. Sí, mi ke trata na comprende e reclamo ke ta bin trece. Se ta ku nan ke men ku ora e pitcher subi riba montículo no tin mas di animacion pa bo no no kita su concentracion. Grande pitcher. E lanzamento curva grandi, bola. Sí. Momento di tension aki den. Sí, tension. Pabou of pariba perdi 16 diesun. Aki ta rally mester no tin out. Tur cos por pasa. E lanzamento ta bola. Esaki si ta alto, pan serio, fanaticonan. Dos bola, dos strike. Presentando Alonso Barbarena. Di banda. E lanzamento, batazo den tercera y short y hit pa left. Left field a fumble un rato, pero ta recupera. Base yen awo pa pariba. Basenan ta yena pa ekipo di Pariba y ta bin tuma turno na continuacion Tairino Bautisma. Den momento importante, it's now or never. Pa e team di Kòrsou. Tairino Bautismo. No tin out. Ta di dos y nada. Dos ponche ricibi. E tin un carrera empuha, un base por bola. E lanzamento bini un batazo den direccion di tercera, pero bala ta abri di foul. Ok. Sí, tambe e, e, e situacion a presenta. Sí, nos tei, nos tei. Ah. E pitcher ta Alonso Barbarena. E batedor ta Bautismo. E lanzamento curva. Bola afo. Aki tambe ta bola. Sí. No ta cerca tampoco. No. Koe a cay den caon di bateo. E otro banda di e batedor. Tairino Bautisma. Momento di tension. Base yen. No tin out. E lanzamento, un batazo basta grandi pa right. Right fielder ta bon di dje, ta capture. Un carrera ta bin sigur, tiro ta bin te home aki. Si, un jugada stranjo di right fielder. Si. Right fielder Oscar. Pero en todo caso, un carrera, un out. Awor aki ta cada un out a un pa Mexico. Correcto. Pesina cu e bala, zwaai e mand'e home aki. Si. No dirigí tampoco, Kevin. Sí, no tira di fly. Ya, esa sea pone tambe cu e corredor cu ta na segunda a probecha dje ocasion y tambe haci pisa e core bay tercera. Y ora e corredor den esquinanan pa e equipo di Corsou y Maximiliana. Nan manda Calmes, Calmes tin bati bek. Ok, Calmes, Aiden Calmes, ok. Sí, Try canta e prome. Aiden Calmes nan sa ke wega pa motibonan defensivo, pero ta un bon batidor. Nos tin di uno nada. Un base por bola ricibi. Presentando e pitcher di banda. E lanzamento strike cantá. Calmas promé ku e partida kuminsá ku un averahe di 400. Produkto di dos ida en sinku turno. Jurion Eugenia ta sperando turno. Sí, Aiden Calmas e promé wega tabata tremendo kontra Aruba. Dies ponche tirá. E ta swing saka un machikon di foul e bai a dal den su kurva. E kurva di e pitcher aki ta basta grandi, Sí. Barbarena. I si e tir'é dirigí riba bo, e e ta pone bo ku bo ta haña gana di hala afó, siendo ku e ta kibra bin paden e ora. Korekto. Keda keda paden. E ta e ta bati ku sta ali open stance. Un batazo di foul aki tras. Foul atras for di terreno di wega. Si, sera wa kwa tent, kwa tent di di popcorn aki tras aki. Si. A corre riesgo. Wega aki ta bayendo pa su di kuater ora. Amo. Sera wa di strike pa Calmas. Presentando e pitcher. E lanzamento curva grandi. Manera nos a anticipa, un curva grandi. Calma sta poncha. Pa out number 2. E tur cos a wordo den man di Jurion Eugenia. E number 19 pa equipo di Corsou. 16, 12. E partido na fabor di Mexico, cabes di inning number 7. Cu corredor na tercera y primera. Nan ta manda un corredor emergente, Guillon Sebastiana, ta bay core na lugar di Maximiliano cu ta na primera. Juliano Eugenia awe di dos dos. Un carrera anota, un carrera empuja. Dje bon bateadornan ku ta bin feri pa banki. Tira pa primera, safe. Picha tira mane un 90 mia pa primera. Aiden a set. Of Aiden Calmes. Den plan di picheo si ta un kos serio. El a tira 10 ponche den 3 inning 2 tercio den su den e prome wega di e torneo aki. Sí. Curva grandi, strike cantá e prome. Tin dos out. Barberena su su tiro, su lanzamento preferí awor ki ta e curva, so debe ripará ku e hugadónan di Kòrsou ta kai den shòk ei. Sí, e tin un rekta basta bon dame, pero e curva ta kiba grandi. Sí. E pitcher e ta presenta e lanzamento curva atrobe, bola. Wega ta dieseis, diesdos, pariba ku fe ku kos por pasa, manera kos a pasa den di sinku inning ku nan a nota nuebe karera, di kual sinku tabata despues di dos eror. Ban mira pariba. Presentando e pitcher Alonso Barbarena, e lanzamento tiro pa tercera. En bes di segunda. Safe na tercera. E corredor na tercera. Lo di mal Catalina no abri mes. Juist. Guillon Sebastian ta na segunda wor. Y e tercera base Bustos tambe bira wak e catcher manera. Si. Riba ki bo ta aki. Bo tin ku bisa mi tambe. Bala bo dal mi. Ok. Dos corredor den posicion di nota. Carrera number 13 ku 14 na base. Wega ta 16 pa 2. Un fly den teritorio foul. Ba den parkeer plaats aki. Animando Mexico. Gran cantidad di fanatico. Hopi hoben nami. Ta kere escola caba masha dia na Mexico. Escola cera. Leerplicht no ta no ta como bisa aplicabel ahí na yori. Sí, piconazo, bon mascote aki nan pa Castro. Castro. Dos fanatico cu telefon riba e net ey. Un foul ey den da yo telefon. Sí. Style di na Frank Curiel, manera Luis tabata splica. Lansamento. Curva, bal bal catcher. Out na primera. Out na primera. Out number 3. Aperta na primera, si, pero out. Y nan, o sea, tio, mira, coredor ta bula cabes na primera slide na primera. Awor ta bula cabes, awor ta slide. Si. Mexico ta gana. E partido cu score di 16 pa 12. Y nan ta bay para pa di forma y nan bay despedi di otro. Y nos tambe dunando e parti di cobertura aki di yamamento yo mientras cu riba pantalla nos ta mira e fanaticonan di ekipo di Mexico cu ta bezig ta naturalmente anima y for di riba tereno tambe nos ta mira movecion di ekipo di Mexico y ekipo di Corsou ta pariba ta saluda otro y yama otro ayo pa e partido aki cu a termina cu manera nos scoreboard riba pantalla ta indica cu score di 16 pa 12 pa ekipo di Mexico. E prome derota pa e team di pariba di Corsou. Pero pa e numerito na final nos ta bay pa un break y ora cu nos stay back nos tin e numerito na final pa pa di forma y nos termina e transmision di e prome partido di un total di tres partido cu nos ta bay transmiti pa bo awe aki for di Post 6. Extra Deporte, vamos un break comercial y ora cu nos stay back e numerito na final di e partido. Ta apoya e hubentud y e comunidad caminda nos ta biba y traha. Cu hopi orguyo, SOAB ta sostene varios ekipo y actividadnan di deporte den un esfuerso pa stimula e crecemento y desaroyo di nos pais. SOAB, We Know Government. Digital banking online RBC. RBC banking online. Pay your bills anytime. RBC Digital Banking is so easy. Granny and Granddad can do it. Sign up for online banking or download the RBC Caribbean app. With RBC, it's safe and easy. Send your money hassle free. RBC. Visit rbc.com/caribbean/bank at home. Abo tambe por biba relaha y disfruta trankil, sabiendo cu den caso di un candela cu por causa daño na bo cas y bo contenido, of un mal tempo y orkan cu por causa inundacion, pero tambe bo por ta trankil sabiendo cu bo propiedad ta sigura den caso di un kiebro. Pa bo seguro di candela extende di Aska, chat live cu nos via www.askanv.com of bishita bo broker preferi. Mi por biba trankil paso mi sa cu mi cas ta bon sigura na Aska Insurances. Si, nos ta ei. Nos ta ei directamente akinan for di Stadion Paseis. Musica di DJ Pelos. Pendiente pa e entrevista cu Luis Curiel lo bay tene cu e manager di ekipo di Mexico. Mexico a gana e partido aki. Awor aki nan tin record di 2-1 y dos gana un perdi. Y practicamente nan a clasifica caba pa e playoff semifinal cu lo tuma lugar mañan. Awor aki Mexico ta pendiente pa e partido contra di Corsou Pabou. Partido cu mester a cuminsa 4 y ya nos tin ya nos tin mitar y 5 ta bay. Si, si animo nos ta mirando den tereno aki. Si, Mexico. Nos ta pendiente pa entrevista. Hasi bo numeronan final, despues bai pa Luis. Bon. Si, nos ta pendiente pa entrevista ku Luis. Nos ta dal e numeritonan final. Na momento ku nos terminá ku e numeritonan final, nos ta pasa mesora pa Luis. Ambiente ketu bai. Mexico su publico, su fanaticonan butando ambiente den stadion akinan. Pendiente pa nos manda e numeritonan final. E numeritonan final ta lo siguiente. Mexico ta gana dieseis careda, dies hit y sinku eror. Pitcher ganador ta Sebastian Rivera. El a bin pa relevo den di sinku inning na momento ku e ekipo di Kòrsou tabata bira peligroso. E mihó batedor a resultá Samuel Martinez ku a bai di kuater tres, Guillermo Hernandez a bai di tres dos. Kòrsou pariba 12 kareda, dies hit i sinku eror. Pitcher pèrdedor a resultá Tiziano Maximiliana i e mihó batedor tabata Tiziano Maximiliano mira ku lo bai di sinku dos di Lodimar Catalina di dos dos i Franshan Asset di tres dos. Nos ta ban abou serka Luis Curiel ku tin un entrevista ku e manager di ekipo di Mexico. I nos ta aki den nos huki di entrevista banda di nos truck di produccion i nos tin hunto ku nos e e manager di ekipo di Mexico, señor Rodriguez. Señor Rodriguez, muy buenas tardes. Fajando muy duro hoy para una victoria. Muy buenas tardes a todos, muchas gracias. Sí, estuvo al principio el partido un poco, íbamos un poco arriba, de hecho íbamos 9-2 y se nos complicó en la cuarta quinta entrada, hicimos unos pequeños errores ahí, pero incluso se nos fueron 2 carreras arriba, pero los muchachos respondieron, que es lo que venimos a hacer. Ellos vienen mentalizados que para ganar este tipo de partido necesitan prepararse y batear, y fue lo que hicieron. Gracias a Dios salieron las cosas bien. El equipo que México trajo a Curazao para representar, ¿de cuál ciudad son ustedes? Somos de Nuevo Laredo, Tamaulipas, Nuevo Laredo, Tamaulipas, México. Ok, el viaje también de lo que yo me informaron, tenía un viaje largo para poder llegar acá. Sí, hicimos más de 24 horas, como 26 horas hicimos. Salimos de Nuevo Laredo a las 4 de la tarde y llegamos a Curazao a las 6 de la tarde del siguiente día. Del siguiente día. Salimos el sábado 25 a las 4 de la tarde de Nuevo Laredo y llegamos a Curazao el domingo a las 6 de la tarde. Con la victoria de hoy, van, si no me equivoco, tienen 2 victorias y una derrota. Así es, tenemos 2 victorias, una derrota. Ya nos falta un partido nada más de la primera ronda. Y ya con este partido que ganamos ahorita, aseguramos el pase a semifinales. Correcto. Mucho éxito en la parte de semifinal y éxito también con el siguiente partido que van a enfrentar ahorita al segundo equipo de Curazao. Muchas gracias, muchas gracias y muchas gracias a todo Curazao, a toda la gente que nos está viendo por su hospitalidad. Se han portado muy bien con nosotros y les damos las gracias a nombre de mi equipo, de los niños, de los padres de familia. Le damos las gracias a todos, a ustedes, a la producción y a toda la gente de Curazao. Muchas gracias por recibirnos. Señor Rodríguez, un placer. Igualmente, muchas gracias. Chao. Esey pues tabata el señor Rodríguez, cu kende nos a conversa cu ele. E ta e manager di equipo di Mexico. Y di e forma cu nos a yega tambe na final di nos prome partido cu nos a transmiti awe. Pendiente pa un djis aki, manera señor Rodríguez a indica, lo bay tin di dos partido entre e equipo di Mexico y e equipo di Corsou Pabou, pa despues mas laat anochi nos tin tambe un di tres partido. Feliz atardi, transmision pa loke ta trata e prome partido a termina. Keda pendiente pa un djis aki pa por sigui e di dos partido aki riba Extra Deporte, su pagina di Facebook Extra Curaçao y tambe su canal di YouTube Extra Curaçao. Mescos tambe si bo bishita e website di Corant Extra www.extra punto cw tambe bo por sigui e partido. Feliz atardi na nomber di Jeffrey Martina y un servidor Luis Curiel. Ku tabata tin na nos enkargo e parti di narashon i tambe komentario. Nos ta deseá bo un felis atardi, keda pendiente pa un djis. Nos ta e bèk p'e siguiente partido di beisbòl atraves di bo Extra Deporte.